الإيمان والإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الكرام وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والحكم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع. برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dengan berkat kudrat dan iradah-Nya Allah lah, sehingga geutanyoe nibak malam nyoe berkumpul di dalam saboh tempat nyang sangat-sangat geutanyoe cintai, di dalam saboh tempat nyang bak tempat nyan na janji Allah melalui utusan Rabbul Izzati. Artinya, berada tanyoe dalam pesantren, berada tanyoe dalam dayah, dan malam nyoe neubri kesempatan kepada geutanyoe oleh Allah untuk tasaksikan intan berlian dan permata yang bisa berjalan di dalam dunia. Mereka adalah para yatim piatu dan anak-anak daripada fakir miskin. Rasulullah neuyue peugah lé Allah, di ateueh tanggong jaweueb ureuëng beriman, manusia nyang ka lheueh neulahirkan keu dunia oleh Allah, tentang pentingnya menjaga siapa pun dia, siapa pun orang tuanya dan ibundanya. Dia datang dari suku mana, itu tak penting. Dia terlahir daripada keluarga yang mana, itu juga tak perlu. Karena Allah hanya menunggu kapan waktunya untuk dipertanggungjawabkan. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Nanti pada hari kiamat, persiapkan jawaban. Di ateueh saboh pertanyaan khusus, inti pertanyaan nyang neubri lé Allah. Di antara tanggong jaweueb ureuëng duek dalam dunia nyoe, tanggong jaweueb geutanyoe nyang ka balek, nyang beurakal, kaya dan miskin, itu bukan ukuran. Tetapi lé geutanyoe geuyue perhatikan semampu. Yang jelas, jangan jadikan dirimu sebagai pengkhianat. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Akan Allah Ta'ala tanyakan pada dikau, wahai hamba Allah, cucunya Adam, umatnya Muhammad. Bagaimana kamu bersikap terhadap para yatim piatu, terhadap kehidupan para fakir miskin yang Aku titipkan di dalam dunia? Memahami Islam tak semudah lagée tabaca dalam kitab, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng dayah. Lheueh tabeuet neupeubeuet lé gurée, neupeubeuet lé murabbi geutanyoe, neuajari geutanyoe teuntang seluk-beluk atoran Allah nyang na dalam Islam, nyang na dalam iman. Tetapi kenyataan sangat jauh perbuatan geutanyoe dengan apa yang telah kita pelajari. Itu menandakan kita masih banyak salah, sehingga Allah Ta'ala tidak memberikan kesempatan untuk kita berbuat, mempersiapkan amal kebajikan untuk tawoe bak Allah, mulai tateubiet daripada dunia menuju dalam alam barzakh dan akan keluar menuju kepada persidangan Allah. Nabi neupeugah, "Man kafalal yatim wa li ghairihi hataini fil jannah." Orang yang membela, menanggung, mau santun terhadap kebutuhan para yatim, wa li ghairihi, dan yang bukan yatim, karena leueh tanggong jaweueb laén. Nyang bék peugah hai, nyang hai bék jak keunoe. Man ho tajak, woe bak thon. Ban bak thon nyan, tatuho woe keudroe. Meunyoe ka trok keunoe donya hana alasan. Jangan pernah engkau katakan, "Aku tak mampu," karena perkataan itu bukan hakmu. Kenapa? Karena nafsu telah memerintahkan dirimu yang dia bersekutu dengan syaitan. Di saat kita tidak bisa menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah, jangan salahkan Allah, tapi salahkanlah dirimu. Kiban cara tapeusalah droe, karena geutanyoe hana taduek sawa-sawa nyang tukang pacu geutanyoe. Keupeue tajak lawan Allah? Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daikum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu. Hana peureulée geutanyoe tapake ngon ureuëng nyoe ngon ureuëng jih. Hana peureulée geutanyoe tatudoh si pulan, si pulan. Karena dia telah menyakiti kehidupan geutanyoe, perasaan geutanyoe. Itu bukan hakmu. Karena mereka bukan musuhmu. Rasulullah telah bersabda, "Asyaddu a'daikum nafsukum." Dalam hadis yang lain, Nabi neupeugah, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Maksudnya, nafsu tetap pada makna nafsu. Allah tetap pada makna Allah. Soe nyang turi nafsu, maka ituri Allah. Nyang hana turi nafsu, uroe malam pasti dilawan Allah, artinya dilawan perintah. Nyang tadi tadeungoe-deungoe, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu," soe nyang ka turi droe turi Allah. Man pakon tan taseumayang, pakon hana tem jak beuet, pakon akai meukurok paréh, pakon lé geutanyoe sakét até keu ureuëng laén. Meunyoe memang tanyoe tateupeue droe teuh manusia ciptaan Allah, kenapa kita masih membantah terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah? "La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Itu adalah aturan dari Allah. Kenapa sampai dengan sekarang kita masih mengkhianati Allah? Mengkhianati perintahnya, mengkhianati Rasulnya, dan mengkhianati amanah yang telah kita terima dari Allah. Pajan ka tateurimong amanahnya? Dari alam sononya. Idéh meunyoe kheun awak nyoe alam sono. Pat sononya? Mantong dalam rahim ma teuh. Cangklak that lidah geutanyoe bak tameututoe deungon malaikat mawakil. Trok keunoe ka le that protes. Meunyoe memang hana seunang, bék jak phon kon. Bèk trok keunoe salah po nyoe, salah po jih. Mamai salah, po paléh. Nyan ka kudu meunan, ya. Droe ka bèk bagah dah ka keunoe ku abiya nyan. Jeuet geusiat tanyan. Ah, nyan ka jeuet lé pih tameurunoe jibasa Aceh, tanyoe ureueng jak beuet beuleu po jeuet teuh. Nan mantong tajak beuet, nyan jak beuet nyan jak ikot baiat, peue nyang na meutinggai teumandum. Beuet basa Aceh, baiat basa Arab. Nabi ka lheueh geupeubaiat para sahabat di ateueh peurintah Allah. Geutanyoe hana meurumpok deungon Nabi, maka tajak meurumpok deungon peuwaréh Nabi. Tajak deungoe baiat Nabi keupada para sahabat. Kalau kamu belum bisa menerima baiat, maka kamu itu manusia yang tak jelas dengan syariat Allah. Paléh nyan nunggu basa Aceh, basa Arab talbis. Ya kan? Na trok, na meurumpok kalimat nyan lam kitab. Nah, nyang toh ilée Iblih, ureueng nyang sama akai ngon Iblih, Iblih. Dalam kitab geukheun talbis, basa Aceh paléh. Pakon manjeuôh that kiban cara geuilat sampai dari talbis jeuet keupada talbis? Dari talbis jeuet keu paléh kiban cara geuilat? Nyan tanyong bak ureueng awai. Ha, tabai tanyoe hana tabeuet ngon Arab basa Aceh. Ataupun hana tameurunoe huruf ilat lagèe ilat bak nèk. Tapi tanyoe teutap alif ibu na nèk, huruf ilat teutap alif wa ya. Bak ureueng Aceh le bahasa nyang 'oh watèe neupeugah, kadang-kadang jauh daripada kalimat yang sebenarnya. Lagèe beuet cit. Beuet huruf saban, teubaca salah. Nyang keujeuet beda jih. Meunyoe hana tabeuet kitab Arab, tabeuet kitab Jawoe mantong-mantong, hana tameuduek-duek geutanyoe ngon ureueng beuet kitab Arab, meumasalah. Karena lé geutanyoe hana abéh teuteumé bahasa. Bai'an, ba ya in ta, bai'an. Teubaca beuet. Ho keuneuk jak, keuneuk jak beuet. Padahai kon, ho keuneuk jak, lôn keuneuk jak bak bai'an. Apa itu bai'at? Berjanji tidak akan pernah mengkhianati Allah dan Rasul-Nya, berjanji tidak akan pernah mengkhianati perintah Allah yang telah kita terima di alam sana. Makanya meunyoe tanyoe hana taturi nafsu, tiep uroe karu deungon Allah, artinya karu deungon aturan Allah. Watèe ka karu ngon aturan Allah Taala, kiban cara lom? Buka Quran lom. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Tidak akan pernah ada kemenangan bagi orang yang melawan Allah. "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari daripada aturan Allah, daripada mengingat Allah, "fa inna lahu ma'isyatan dhanka," hidupmu akan selalu dalam susah. Jalan keluar kon timoh, peubeugöt akal, peugöt akhlak. Meunyoe tademo sabe-sabe, sabe-sabe na bagi kiban di meunan tademo droe keudroe. Karena kita dalam dunia tak punya musuh. Siapa musuh kita? Adalah nafsu kita sendiri. Orang yang zalim, dia juga bukan kita musuhnya. Dia adalah musuh dirinya sendiri. Kenapa berbuat zalim? Kalau seandainya kita berjuang untuk mencegah kezaliman, itu boleh. Tetapi selama ada perubahan. Nyang hana mubah tengok ureueng beuet nggu, mupat jeuet tiga, waga lhèe ga, buet ga, iya. Tamupat phon kon jeuet, teutap hareuem, tapi na harapan keu göt akai ureueng taupat, soe tu'oh ngon tapeugah-peugah, item ubah akai, meurumpok pahala. Desya teutap, maté geutimang, rayeuk pahala nyoe bacut, ubit desya jih. Nyang sama lagèe ureueng seumayang. Ha? Seumayang ngon ija jua. Seumayang that, desya lé that. Maka mangat that jeuet ceumeucue, poh gob-gob. Lé ureueng lam rumoh droe, pucok rumoh jih peugah keu seumayang jeuet. Gohlom na kaedah. Tajuih honda ureueng geutanyoe untuk tameuseudeukah ataupun untuk tapeumudah ureueng jak u meuseujid. Saboh honda nyang ka jok jak u meuseujid geupeuidin lé Allah. Pat huköm? Makanya, 'oh watèe tanyoe hana tanoh, masalah. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng nyang teungoh tabeuet dalam dayah, godaan geutanyoe leubeh rayeuk karena nafsu geutanyoe ka deuh na keujahatan nafsu. Teungoh mangat tabeuet ka jipakat woe gampông. Teungoh tameurunoe ié Arab ka trok surat jipakat meukawen. Hana ubah-ubah, hana gadôh-gadôh, bangai-bangai thon. Kan ayo meukawen deungon sipén dui lhèe gon. Daripada jeuet keu sipén meusaboh rumoh teuh. Hana muphom tugaih nyang trok dalam keuluwarga. Maka Nabi neukheun, "Asyaddu a'daikum nafsukum," musuh terbesar dalam hidupmu nafsumu. Ci buka kitab Ihya Ulumuddin. Ci buka kitab Ihya jilid 3, bubé raya hadis tentang buruk akhlak. Orang yang dikuasai oleh nafsu amarah, lawamah, mulhamah, sampai dengan kapan pun kamu itu tak akan pernah tahu siapa Tuhanmu yang sebenarnya. Artinya, kita selalu saja berusaha tailah daya, takiliek-kiliek, mita alasan, kieh keunoe, kieh keudeh, yang penting beubeutôi ata geutanyoe. Nyan teungku meuiblih, teman-teman. Asai ka meukarat geutanyoe ka kieh, ka jak mita huköm-huköm lalu kieh kitab. Jameun hana tangieng ata nyan, kon salah huköm. Kenapa kamu tak bersabar sedikit? Tunggu saja perubahan datang dari Allah. Bèk tajak paksa. Bèk tanyoe untuk trok hon ka tajak meukawen, kon hajat meukawen, meukawen sunat, tapi nyan meuri pemaksaan kehendak. Hai meunoe, ya Allah, takue neubi keu lôn pulan, meunyoe neubi keu lôn pulan, kubi pulen keu droeneuh. Buet tajak musyawarah. Allah hana neutadeungoe, nah geupeugah lé malaikat, "Hai, bèk lé that muka peugah lusa ka peupuwoe keudeh." Peugah nyoe, peugah jih pula keudroe. Han deuh nyang ku. Kon hanjeuet meunazar, meunazar boleh. Tetapi lé geutanyoe tajalani dulu apa yang diperintahkan oleh Allah. Kalau tujuan, sabab tujuan meunazar untuk takarub, maka geubolehkan kita bernazar hanya pada perbuatan kebaikan. Ci meukawen beu idong hidayah, "Ya Allah, Teungku, meunyoe ék udong hidayah 20 thon, han kuwoe lé, han kumeukawen." Ma 2 buleuen kemudian ka jeuet keu aulia. Ya ini nyang jeuet keu Rabi'ah Adawiyah, ya agak-agak kadang jeuet keu Sofyan Tsuri. Kamoe nyang tanyoe ka bak-bak thon, sabab hana tajak saboh lé. Maka meunyoe taneuk prang neupeugah Nabi, ci prang nafsu gata ilèe. Lawanlah nafsumu. Kalau nafsumu telah kalah, maka semuanya akan mudah kamu pahami apa yang ditentukan oleh Allah. Kita nyang gadôh tapeugah salah po nyoe, salah po jih, hana beutôi ureueng nyoe, hana beutôi ureueng jih, keu lé kursi uroe malam. Akai mayang aja. Nyang hana ayah. Illa bi izni, illa bi izni, la darra wa la nafa illa bi iznillah. Meunyoe tanyoe brok até nyan gob tapike tanyoe sama lé tanyoe, padahai tanyoe droe teusalah. Lagèe ureueng ya keu burông, ong geurusong nyang burông pih. Pakon cit nyan nyang na lam pikeran teuh. Bèk meunan, nyan salah. Terlalu mengkedepankan kehendak. Itu nyang na cara bak peugah, hana kaboh yum lôn, padub teuma yum kah aku bloe ju keudeh. Ci pakèk yum, pakèk label, ci lahat bak ureueng punyueng ngon tatuduh padub yum. Hana kaboh yum lôn, hana ka arti lôn. Putra teuma arti kah, kah hebat kah? Sehingga tayue boh arti bak gob, kon meunan bahasa. Kalau kamu ingin dihargai oleh orang lain, hargailah dirimu, Dik. Nyang meunan? Nah, kalau kita ingin dihargai supaya jangan ada sakitnya tuh di sini, hargai droe keudroe ilèe. Putra ka hargai, kamu itu perempuan yang inong-inong dan kamu itu lelaki yang agam-agam. Allah Ta'ala sudah membuat aturan. Bersabar sementara itu lebih baik. Meunyoe geutanyoe tapeugah ingin dihargai, maka hargailah dirimu. Kiban cara tahargai droe keudroe nyan teukaboe gob, kon boh yum droe. Artinya, hargai pemberian Allah kepadamu. Hargai imanmu, hargai Islammu, hargai Nabi yang telah diutuskan kepadamu, hargai orang yang telah memperkenalkan itu semua padamu. Meunyoe tanyoe ka tatem boh yum nyang geuyue boh yum lé Allah, Nyang geuyue boh yum iman, nyang geuyue boh yum Islam, maka udeb geutanyoe aman. Kalau kita ingin aman dalam dunia, maka solusinya kan dengan pikiran manusia. Kenapa kita tak hidup bahagia? Karena kamu tidak menjadikan Islam sebagai solusi untuk hidupmu. Kah? Nampak? Nyoe sakét meunoe peugah. That tu ka kuat woe taba, ka karat-karat laju. Ha, nyoe ureueng ka peuet-peuet droe deuh, nyoe keunoe lé padum droe deuh, hana gadôh nyoe. Darah hana tima. Ma biang sakét na gob, keupeue nak jak, sayang keu awak droe. Ha, nak meukon na sayang, na cinta, boh-boh pasai. Ha, sayang jak teungoh-teungoh sakét mumang deh. Sabab watèe ka cinta nyan lumpu wah tu hana masalah sapeue lé. Ha? Meunyo ka cinta bahaya. Penyakit terbesar yang bisa mengalahkan ketakutan, bisa mengalahkan kemiskinan, bisa mengalahkan semuanya, itulah cinta. Meunyo ka cinta, berbahaya. Nyan keu burông hana yoi, keu maok hana yoi, keu hantu kojek hana yoi. Sapeue that bukti jih awak meucewek di sampéng jeurat ureueng maté mandum ijeuet dua. Itanyoe tadeungoe, oh, deuh, ho keuneuk jak. Keuneuk jak u pulan, hai. Na ureueng maté mandum nyan, oh, hana jadi, ka keuneuk jak singoh mantong. Alasan nyan hana berlaku, singoh nyan hana berlaku. Bak awak nyoe. Pakon cinta bisa mengalahkan segalanya. Burung-burung lalu. Na ureueng lé geumeukawen bak ujong gampông, gampông geuh. Gampông peurumoh bak ujong gampông, lhèe goe treun glé baru trok bak rumoh peurumoh geuh. Hai ureueng gampông nyan lheueh meugreb, rab-rab meugreb han geujak jak lé, pakon geuneuk saboh cot dua boh iduek. Nyan nyoe geuneuk keu ureueng gampông nyan. Keu linto barô nyang meukawen keunan, droe geuneuk. Hana yai. Pakon? Ada cintanya. Ha? Hana cinta, ai pat, icok até ka ihom rumoh. Ka bak rumoh jih, laén seupôt mandum, poh na teuseupôt. Na keujih tanyoe até tabeuet kan? Até bak até. Bèk peuduek até bak peurasaan. Nyan salah teumpat. Bèk tajak peuduek até ho laén. Duek inoe dayah, beuet i Paloh Gadeng. Até idéh i Jeurijo. Nyan peue nyang geupeugah deungoe hana deungoe keulor teuh. Pakon kon kitab nyang deuh, geutanyoe gampông, di tangieng kitab. Bak kitab tanyoe deuh gampông, deuh ma teuh, deuh yah teuh, deuh adoe teuh di mak abèe, takhém di sidroe teuh. Geupike teungku kamoe phom, padahai tanyoe teungoh tangieng arah peue laén. Nyan han malém-malém teungku meunyoe meunan cara tabeuet. Karena kalau hati sudah menerawang, maka pikiran itu tidak ikut serta dengan pandangan, dengan pendengaran. Nyan nyoe na. Pakon lé geutanyoe ilèe han tem deuh tadeungoe tageupeugah lé ureueng padahai sampéng. Até ka ijak u laén, Bu. Sabai tanyoe udeb, udeb unyueng, udeb até, udeb mata, udeb anggota, meunyoe até konek deungon mata. Deuh takalon, meunyoe até konek ngon mata. Meunyoe han sép paké, putôh sinyal. Punyueng barô konek watèe meuikat ngon até. Kana itanyoe peugah haba lé ureueng, hana taseuôt-seuôt. Ka peuet goe itanyoe hana taseuôt, lam dudoe beurigèe nyoe, meutulak tadi. Peue lé hana kaseuôt, peue lé kapeugah. Nyan teungoh beureumasalah. Na ureueng teungoh geujak ikeue han deuh taeu lé geutanyoe. Iliwang lom sabab hana tategur. Ipeugah-peugah meunan ikeue teuh. Hana deuh cit. Pakon mata teungoh buta, peue sabab até teungoh ieu Amerika. Nyan ureueng jak ikeue mata tahan deuh. Nah, jadi mau geupeugah, ha? Geupeugah dalam adab tanyoe nyang beuet beuna isma. Ha, beuna lé geutanyoe absar. Nyan baru mungkin. Maka dalam hal nyoe, alhamdulillah, pujoe kepada Allah. Allah neubeureukah geutanyoe malam nyoe dengan tabela aneuk-aneuk meutuwah nyoe, Dan nyoe kon awak nyoe mantong, sabe-sabe geutanyoe juga na yatim, na mutui. Baik nyang agam ataupun nyang inong. Cobalah kita saling bantu. Man la yurham, man la yarham la yurham. Orang yang tak punya kasih sayang, dia tak akan disayangkan oleh Tuhan. Tanyoe hana tasayang jih, sidroe tanyoe nyang hana sayang. Tetapi kalau Allah mencabut kasih sayangnya kepada kita, maka siapa pun makhluk tak akan pernah mau sayang kepada kita. Bèk kriet-kriet teuh. Nyang keujeuet lôn ilèe dayah droe lôn, dari phôn lôn peudong dayah, di antara aturan dayah lôn, wajéb meuseudeukah, ubé mampu, tiep malam, hanjeuet nyang absen. Soe nyang hana tiep seudeukah, ôk jih lôn tukang cuku. Nyan hana jok bak umat, langsong urusan ngon pimpinan. Meunyoe peurumpok aneuk miet hana tiep péng, hana tiep péng cèlèng, walaupun siribèe, meureutôh jeuet hana tiep-tiep. Meunyoe na laporan aneuk miet hana tiep-tiep cèlèng, nyan gadôh ôk. Meutuléh rata balèe. Di dayah nyoe hareuem tinggai makhluk nyang kriet. Sabab gohlom na dalam kitab nyang ka tangieng seulamat uroe kiamat ureueng nyang na peunyakét kriet. Beurangkabut, beurangkadum le taibadat, uroe kiamat hareuem syeuruga bagi orang bakhil. Makanya lôn cipta nyan beujeuet keu aturan. Keu soe seudeukah simalam siribèe? Kon keu lôn keudroe. Ata-ata lôn habéh keu awaknyan, pane peurumpok cok ata awaknyan itu. Oh, watèe ka trok bulanan, na listrik nyang payah tatagih, cok péng cèlèng nyan jak bayeue. Na aneuk yatim hana kitab, cok péng nyan jak bloe. Meunyoe aneuk miet kon yatim, jih peureulèe péng, jok. Sedekah bersama. Saya lagi menciptakan Baitul Malnya Rohul Mudi. Lôn peubunoe beugöt Baitul Mal droe. Sabab meunyoe teukeudi Baitul Mal gob le that payah proposal. Memang lagèe nyan syarat. Ha, teuma tanyoe kan meunan cara tangieng, na cara-cara laén. Maka coba. Meunyoe kon teungoh tabeuet tameuseudeukah, óh watèe ka malém, nyan jeuet dilèe. Sabab ka na surah barô. Seumeubeuet seudeukah sit, kriet lagèe hana gabeuet. Nyan sidroe han cocok ngon makhluk model nyan. Lagèe ma, Bu, lagèe ma. Ka kupeugah lôn göt that akai, lôn pih pulawan akai brôk. Sabab nyang peubrôk akai tanyoe droe keudroe. Seumoga nyoe tanyoe malam nyoe nyang na disinoe beubahgia geubri lé Allah, bèk neubiarkan geutanyoe lé Allah beurada dalam hal-hal nyang tak penting untuk akhirat. Karena nyan adalah keujahatan bagi geutanyoe. Dan tameudoa bak Allah, lagèe neupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani, bèk rôh geutanyoe dalam kawan nyan, tapi beurôh seubaliknya. "May yazdidul ilma wa lam yazdidul amal wa taqwa fahuwa halik." Orang yang bertambah ilmu tapi tak bertambah baik amalnya, dia bertambah ilmu tapi tak bertambah takutnya, rindunya untuk beribadah kepada Allah, memuja dan memuji Allah sepanjang masa, fahuwa halik, kamu itu adalah orang-orang yang dicalonkan binasa iman, yakni yakhruju minad dunya bila imanin. Tabeuet tiep uroe, tiep malam, dumpeue jeuet buet nyang that. Duha payah ipicrok gob, tahajud payah gob seupôt baru tabeudôh. Meunyoe hana ureueng seumanoe cit han jaga teuh, nyan beurati tanyoe mantong gohlom sehat. Mantong pungo ilap-lap. 3 thôn ka tajak u dayah, seumayang jamaah payah gob peuingat. Nyan hana ureueng heuek-heuek, hana teubiet-teubiet, mangkam pungo. Ureueng pungo teungku payah tayue teungku. Pati ban-ban trok si ilawan. Nyan lagèe ureueng pungo imé-mé u gampông keudéh u Banda Aceh, uroe phôn ngon dokto imeudhô. Teuma teududoe ka meuhi munyueng karab puléh, nyan ka iteupeue. Lakèe ubat até hana. Geulidoh bi geugoe. Ka keuneuk puléh. Meunan ti nyoe. Nyoe trok u gampông gohlom teuntèe seulamat cadar. Bèk ka pike ka puléh keu gohlom. Trép that ka taturi ureueng, awai lahé lôn awak droe. Lahé awai lahé lôn, jak beuet awai lôn beucut. Ureueng le lôn turi, ureueng kuturi lôn ka meuninggai tadi. Karena ka trok ajai, maka lé geutanyoe harus beradaptasi. Makanya inoe dayah jih na macam-macam. Na geuteumanoe, na geuteupot, na nyoe, na jih, nyan keuh cah bodi. Kareuna geutanyoe calon teuntra, rot noe mujahidah, rot deh mujahidin. Meunyoe syahid, meunyoe maté teungoh tamuprang, mandua syahid. Meunyoe beutôi tamuprang dan ék tamuprang. Prang meulawan nafsu, prang meulawan syaitan. Maka coba-cobalah. Lé geutanyoe taterapi jiwa droe teuh. Nyan keuh jeuet hidayah bertahap, Bu. 6 thon geukontrol lé gurée. Gurée nyan awai kontrol lé gurée laén. Glah 7, glah 8, 2 thon geuneuk ngieng. Na meuhi sehat ka buet lom. Óh watée glah 1 sampai glah 6 jamaah hana tinggai, trok glah 7, teuseumayang ka teulat, berarti ka iwoe bak pungo awai. Yo, hambu. Lakée meu'ah gurée-gurée glah 7. Malem kon bak raya glah. Bék ka surak durhaka keuh. Kon dia baru ada dah oleh. Nyoe lam dayah meunoe keujadian. Mé lam gampông brat lom. Geutanyoe coba pahami, sithon 2 thon nyan geucoba lé gurée untuk geupeubeubaih. Artinya tidak terikat dengan peraturan. Geuneuk nyan na sadar geutanyoe taék buet keudroe, na sadar geutanyoe taék jamaah keudroe. Na sadar geutanyoe untuk tatahajud keudroe, 6 thon ka geupeubeuet. Óh watée lé geutanyoe teungoh tabeuet gohlom jeuet, gohlom beubaih, nyan jeumot teuh. Óh watée dudoe ka hana jeumot, nyan sama dengan kamu belum berhasil melewati salib yang benar. Nyoe malam nyoe lôn kon ingin menggurui ureuëng droeneuh. Saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Tugaih lôn malam nyoe seubeutôi jih kon peugah haba ngon ureuëng droeneuh. Neupakat ureuëng nyoe untuk jak santôn aneuëk yatim. Lheueh seuleusai santunan, meunyoe neukeudi tapeugah haba bacut ngon aneuëk yatim nyan, dan ka lheueh kupeugah bunoe dikira teupeu. Teungoh jok nyan ka seuleusai. Teutapi kareuna nyoe ni peugah. Nyoe taduek peugah-peugah, nyoe na soyue. Teuma nyoe lôn woe, idong pintu pun peugah lé ureuëng dong, tak habis, hana puléh lom. Ka geungieng tanyoe ka taduek. Ilôn nyang lôn kira bunoe kan ureuëng dong nyang saksikan santunan, saksikan santunan nyan juga ibadat teuh, ibadat yang mulia di sisi Allah. Melihat keadaan awaknyan itu adalah ibadah bisa diampuni dosa, tapeugah geutanyoe. Tiang, lôn kira ka seuleusai. Rupa jih nyoe kakak. Tanyoe peugah keuneuk pun hana rencana, sabab hana soe peugah. Makanya nyoe taduek nyoe siat, insya Allah lôn sehat. Meumimpu sigoe nyang sakét badan. Perasaan hana. Saya bukan manusia mati rasa. Perasaan lôn hana sakét. Nyang sakét tuboh. Neujok lé Allah supaya neutegur. Allah Taala bèk teukabu geutanyoe. Deungon sehat dah hana pernah sakét. Nyang laén alhamdulillah ka lheueh lôn peuriksa kureueng sehat. Nyang sehat lidah. Maka malam nyoe lôn ci cuba untuk lôn peulaku lidah. Kiban peulaku lidah, Allah Taala pasti deungoe anggota tanyoe akan dipertanyakan per anggota. Meunyoe lôn, lôn mita alasan keu han lôn jak, alasan diimpus karena memang sakét. Darah teuhan sép, leumoh teusit leumoh. Teutapi nyang hana lôn tu'oh jaweueb, meunyoe geukheun lé Allah Taala singoh, kah nyang sakét kaki, badan, tuboh kah sakét. Nyang sakét até keuh. Teukeudi lidah keuh kan hana sakét, pakon hana kapakè lidah. Makanya nyoe lôn ci cuba. Dan ka lheueh lôn paksa na padum-padum goe lôn gadôh hana masalah. Jadi meunan jih, tanyoe ureuëng jak beuet, nyoe lôn doktrin nyang lôn peugah bak droe. Nyang peurtama geudoktrin lôn lé gurée lôn, geudoktrin lôn lé para senior-senior lôn. Dudoe lôn, lôn doktrin droe keudroe nyang ka lheueh geupeugah. Apa yang bisa kamu berikan alasan di saat kamu tidak menjalani apa yang diperintahkan oleh Tuhanmu? Artinya, fungsikan yang berfungsi, kan nyang meunan? Ha, tafungsi yang berfungsi. Maka bak malam nyoe, taci coba-cobalah semampu. Ha, ubé nyang mampu bak ulôn tuan, teuma nyoe meunyoe kadang-kadang tiba-tiba ka meulaén keuadaan, nyoe adoe-adoe meutuah, santriwan santriwati semuanya dan gurée-gurée banmandum, izin beurayeuk, meu'ah beurayeuk karena keuadaan. Ha, suasana nyang kureueng menyenangkan. Ha, nyoe teuk kadang-kadang tiba-tiba teungoh duek ureuëng droen ka lôn kheun assalamualaikum. Ha, insya Allah bak watée laén meunyoe tapeugah tameuduek-duek balek, insya Allah. Maka dalam hal nyoe lôn sigoe teuk beupeusan, syukurilah terhadap nikmat Allah di ateueh pilihan Allah. Neupiléh tanyoe dalam Islam, neupiléh tanyoe dalam iman, neupiléh geutanyoe lé Allah untuk calon ureuëng nyang seulamat iman dan, kiban cara? Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu kamu akan bisa menyelamatkan iman dan Islammu. Ilmu yang bagaimana? Ilmu yang bermanfaat. Mana yang dikatakan ilmu yang bermanfaat? Ilmu, setelah kita mendapati ilmu itu, akan bertambah rasa takut kita kepada Allah. Nyan ilmu nyan. Nyang keujeuet lagée tapeugah beuna. Ijih yö keu Allah Taala meunurot droe teuh. Ada bata-bata tapeuyö-peuyö ilée. Man ngon yö teuh geupeuyö ngon awi, geupeuyö ngon ie. Macam-macam. I gurée, i gobnyan pih ka ilanya geutanyoe. Geupeugét lagée nyan ngat ubah. Kadang-kadang na geuteumanoe teubeungoh. Han sép saboh gayong, geuplè dua, han sép dua, geuplè saboh drong, han sép saboh drong, geucok bantai-bantai, geutiek ureuëng-ureuëng lam kulah. Nan tukon, kon geujak ilanya nyan, kamoe dewan guru, kamoe seksi jamaah, meulimpah susah meuh. Teukeudi meunyoe droeneuh teungeut panjang. Meunyoe kon ureuëng maté watée taplè ie, jaga. Meunyoe ureuëng ka maté iteubiet nyawa, adak beutatiek lam krueng, han geubeudôh lé. Meunyoe geuplueng ganyang pih dan reunteng lam krueng. Han tajeuet cit deh. Nyan yak tiek-tiek ureuëng yak plè-plè ie nyan teuka tho, nyan kon tajak ngieng peue mantong udeb ka meuninggai. Nyang keujeuet areh bék tuléh-tuléh, sayang keu ngon, bék rumpok khém manyét lam bilék. Ureuëng nyang beutôi-beutôi gobnyan mantong udeb, até taplè ie, jaga. Meunyoe teukeudi kamoe han meutem plè ie, kadang nyoe meuninggai droeneuh. Paki nyan, tho kiban cara kamoe peugah alasan ngon mak ngon yah droeneuh. Jadi pép-pép-pép. Hana muphom teulom. Ha, teuka tabeuet singoh muphom bacut-bacut, insya Allah. Dan selanjutnya, sebagaimana perintah Allah kepada geutanyoe, perintah droeneuh Rasulullah kepada geutanyoe, dan ka lheueh diingatkan geutanyoe oleh para sahabat, dan ka lheueh geupeutupat masalah nyan lé para leluhur geutanyoe, para gurée-gurée geutanyoe. Lebih-lebih kita para santri, maka jangan berhentilah bersalawat kepada Nabi Muhammad, karena salawat itu akan menolong kita mulai di dunia sampai dengan alam barzah, sampai dengan hari kiamat. Bahkan, salawat itu akan mendampingi dirimu sampai kamu berjalan di atas titian Siratal Mustaqim. Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng meusalaweuet keu lôn, seulaweuet nyan singoh akan neupulang lé Allah untuk peunolong jih, supaya mendapatkan cahaya di atas titian Siratal Mustaqim. Orang yang tak bersalawat, akhta ilal jannah. Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqal ilal jannah. Artinya, siapa orang yang tak mau bersalawat kepadaku, maka orang itu tak pernah tahu jalan menuju dalam surga. Brôk akai. Jadi, meunyoe tanyoe hana tajak beuet, hana tameusalaweuet, tak beuet na, tameusalaweuet beuet. Bak dalai tanyoe meutulak-tulak crôn, padahai hadih le jeuet geutanyoe. Ayat le tanyoe hafai. Meunyoe kitab le tanyoe ngieng, tapi seulaweuet ka dit geutanyoe. Nyan nunggu ureuëng kaya han sipangkai. Kehebatan seulaweuet luar biasa. Karena aslul khairi minas salawat, maka jangan berhenti bersalawat. Kita doakan semoga Allah Ta'ala senantiasa menambahkan rahmat dan sejahtera sepanjang zaman hingga dengan ba'da kiamat kepada Rasulullah, para sahabat, para ahli keluarga, dan untuk semua para alim ulama yang uroe nyoe gurée-gurée geutanyoe sedang mencoba untuk mendakwahkan apa yang didakwahkan oleh Rasulullah. Dakwah kita tak akan pernah berhasil. Islam itu tak akan pernah menyatu dalam dada, jiwa, darah, gapah geutanyoe. Meunyoe tanyoe teungku taduek bak-bak thot, maka dalam Islam termasuk nilai terbesar untuk menyelamat Islam adalah hijrah. Teubiet di gampông, jak mita teumpat nyang leubeh gét untuk tatulông agama Allah nyang geukeubah bak geutanyoe. Meunyoe teukeudi tapeubangai-bangai droe teuh, wabil jahli mawatul Islam. Imanmu, Islammu tak akan berfungsi. Kenapa? Karena dikalahkan oleh kebodohan. Orang yang bodoh, al-jahlu ra'sul khabisah. Orang bodoh sumber daripada berbuat kejahatan. Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Kalau seandainya sudah dimulai oleh kebodohan, maka kejahatan akan timbul. Intang tah timbul kejahatan, watée tanyoe bangai, nyan langsong galak teuh tawaran Iblih, han galak tawaran Allah. Peue tawaran Iblih? Ipeugalak bak geutanyoe untuk tacintai dunia sepenuh hati. Iblih hana pangkai laén jih. Pangkai Iblih peugalak tanyoe keu donya. Isah bak até tanyoe nyang ibantu lé nafsu untuk galak keu donya. Meunyoe ka galak keu donya, lagée haba para ulama, lagée haba para sahabat, lagée ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Dasar kejahatan dimulai karena cinta kepada dunia. Pakon roh mencintai dunia? Karena geutanyoe tak paham agama. Namanya bodoh, jahil. Siapa orang jahil? Orang jahil adalah orang yang tak mau menerima kebenaran. Abu Lahab, Abu Jahai kon ureuëng bangai, ku. Meunyoe ureuëng bangai hai jong pimpin ureuëng. Meusistem Abu Lahab, Abu Jahai peungeut ureuëng. Oh, watée trok Nabi geujak dakwah, dia tidak mau menerima. Kenapa? Tabiatnya sudah salah. Man ék jeuet taubah tabiat? Jeuet. Ngon peue taubah tabiat? Ngon ayat Quran, ngon seulaweuet. Artinya dengan aturan agama Allah. Kalau seandainya tabiat tidak berubah, untuk apa Allah memutuskan Nabi Muhammad dan menurunkan Al-Quran? Ngat leubeh mudah tapahami maka geuyue meuseulaweuet. Peuleueh seulaweuet adoe meutuwah. Ureuëng nyang meuseulaweuet trang até, leubeh-leubeh tanyoe si inoe lam dayah. I Nabi teuka lheueh geupeugah cilok lé kitab Dalailul Khairat ilée. Ci jak buka kitab Dalailul Khairat, sigohlom tameudalail ci baca hadih-hadih teuntang keulebihan seulaweuet. Geupeugah soe nyang peureulée kaya beuleueh seulaweuet. Le tameuseulaweuet mudah rezeki geubri lé Allah. Oh, mangat that na. Mek lé tajak taho tameuseulaweuet-seulaweuet mantong. Boh cit teh. Mek peugah-peugah tok. Tapi meuseulaweuet nyang pakriban nyang geupeumudah rezeki lé Allah. Ta'ziman li haqqin Nabi lagée bak mukadimah. Kami membaca selawat karena hakikatnya kami meninggikan martabat Nabi Muhammad. Ci baca seulaweuet putra nyang mudah, putra nyang jeuet teuh. Ilong nyan. Ha. Hai tak ngon uroe nyoe teuh teukeudi mantong lôn lagée meunoe, walaupun brat suasana nyang teungoh lôn hadapi. Teukeudi lôn jak-jak lagée nyoe kadang-kadang pih han ék lôn beutheun. Nyan di lôn kalon aneuk miet gob nyang sama ngon aneuk miet lôn, almarhumah Hadid Jauhara. Meunyoe geubi malam nyoe beutôi. Teuma tahu nyang kaya bi aneuk, umi. Ya boh-boh aneuk lalu ke pada diri. Han geubi, karena itu rahmat dari Allah. Nyang lôn keuneuk peugah, saya melewati ini pelan-pelan, insya Allah. Namun dua-dua keu lôn watée ureuëng droe, ureuëng droe hai mantong le that lam dayah, uroe malam lam dayah. Neutong seumayang uroe malam, na seumayang tahajud, na seumayang duha, na meuseulaweuet, na beuet Quran, na beuet. Nyan na sayang na keu lôn, na meudoa siat, lôn beuaman. Kiban aman, aman keadaan tu. Meunyoe pula insya Allah aman, tapi perasaan kadang-kadang hai tem aman. Meukiban cara lôn lewati katanya, lôn pakat meuseulaweuet aneuk miet ramé-ramé, lôn meuseulaweuet droe, lôn meuseulaweuet aneuk miet. Buktinya, hari kejadian saya aman. Hana masalah tapi. Ka meuninggai lôn terima, man dudoe-dudoe baru bermasalah karena Iblih ka ilumpa rahasia. Oh, dia dudoe baru meunoe, baru meudeh, cara peuubat tetap ngon seulaweuet. Teutamah seulaweuet gadôh lé siat. Hai trok bak tingkat meunoe, han ék lé lôn. Maka ka lôn peugah bahwa nyang lôn untuk sementara lôn istirahat. Awak droe nyang yatim piatu nyang tinggai sajan lôn, silahkan memilih. Kalau kalian bisa bersabar, bertahan dengan sendirinya, ataupun ci musyawarah dengan keluarga. Meunyo ka neutinggai sajan lôn, ci urôh droe keudroe. Lôn nyoe uroe nyoe teungoh lôn urôh droe lôn. Pernah lôn peuteubiet su lagèe nyan. Tetapi dudoe teungku, nyan bukti kekuatan salawat. Lôn pakat ureueng nyang meuseulaweuet tiba-tiba bak malam. Musibah, singoh jih musibah. Alhamdulillah, aman keu Allah. Jadi, tanyoe bèk le that tateumanyong. Nyoe lôn peugah bak ureueng droe berbagi pengalaman. Na pengalaman bak lôn bacut, pengalaman droen neubi keu lôn, pengalaman lôn neubi keu droen. Kalau kita ingin tetap tegar, aman, pasrah untuk menghadapi apa yang diberikan oleh Allah, judul malam nyoe peue? Menteladani kehidupan Rasulullah. Kiban cara? Nabi neupeugah, meunyoe peureulèe beutoe ngon lôn, beuna pertolongan dalam jiwa watèe na masalah, perbanyakkan salawat kepada aku. Nyang keu nyan sagai keusimpulan jih, tameuseulaweuet laju. Bèk dit teungku seulaweuet nyan, beuleu, bèk teungeut-teungeut jaga. Nyoe tapeugah lagèe meunoe kan, keunong awak rayeuk lom. Ié aneuk miet glah sa, glah dua nyan lheueh Isya meutipèk teubalek. Ié meuulang Dalailul Khairat. Ié awak jih, ipike ka puléh, padahai ka pungo lom. Iji tanda ureueng meuri brat puléh, ku seulaweuet padum goe siuroe. Ya, meunan. Maka semoga geutanyoe terpilih. Nyoe lôn peugasa-gasa bacut narit kan? Kon hana lôn jaga perasaan, ka lôn jaga. Meunyo hana lôn kheun ilôn keu ureueng droen di malam nyoe, mana teuingat hana kuteumé. Dan ka lôn kheun keu brok pih. Artinya hana soe tegur geutanyoe barangkaho, meunyo hana tategur droe keudroe teuh. Nyan keuh nyan teungku peureulèe gurèe, peureulèe ngon. Siapa teman yang baik? Siapa guru yang baik? Siapa ayah dan bunda yang baik? Adalah ayah yang di saat kita berbuat salah ataupun tidak berbuat kebaikan, mereka marah. Kiban tanyoe geuyue mita ngon lam donya nyoe? Cara mita ngon, watèe meurumpok tanyoe ngon jih meutamah ibadat keu Allah. Nyan ngon nyan bèk taboh-boh, bèk tapeuki-peuki, bèk tajak uko-uko, dubna jih. Meunyo watèe meurumpok tanyoe ngon jih kan, göt akai, jumot, tameuulang tatem. Óh lheueh nyan lé geutanyoe tertib kehidupan teuh. Nyan ngon nyan, maka amankan dia dalam persahabatan geutanyoe nyang sebenarnya. Karena geutanyoe teuka keuneuk göt kan, Allah Taala geupeurumpok tanyoe ngon ureueng göt di telepon. Cara ngat göt, tabiat ngat göt, cara di antara cara ngat göt, Allah Taala geupeurumpok tanyoe ngon ureueng göt-göt. Meunyo Allah Taala geuneuk peubrok geutanyoe, artinya geuneuk campakkan geutanyoe dalam kebinasaan, nauzubillah, maka Allah akan mempertemukan kita dengan orang yang jahat, jahat. Nyoe tanyoe ureueng dayah, ureueng gét-gét. Watèe meurumpok tanyoe ngon gobnyan, aman tanyoe pada ibadat. Maka, jangan pernah kamu mau mencari masalah dengan ureueng nyang ék dipeuaman jiwa tanyoe keu ibadat. Nyan meunan sepanjang zaman nyan ata nyan mesti terjadi. Ha, gét droe, gét tanyoe teuh kan? Hai tanyoe ka lheueh rayeuk meurumpok judo teuh, nyang ka meurumpok-meurumpok judo. Kon ureueng pesantren, lé ureueng agam meurumpok ureueng inong kon ureueng dayah. Pakon man meurumpok ngon ureueng dayah? Allah Taala geuneuk peuhi ureueng inong nyan beulagèe ureueng dayah. Seumayang jamaah. Ha, óh lheueh nyan na jak beuet. Geupeurahmat lé Allah. Tapi kadang-kadang ata nyan akan geucok pulang lé Allah. Kiban cara geucok pulang? Geupisahkan antara orang baik yang membawa kita dalam kebaikan. Kenapa Allah Taala memisahkan? Allah ingin melihat kamu baik karena Allah ataupun kamu baik karena dirinya. Meunyoe peureulèe tanyoe tapeugöt buet göt karena ureueng nyan, hana payah ureueng nyan hana lé sajan tanyoe. Nyan lagèe nyan geukheun keu lôn lé Abu Imudi jameun watèe lôn ban-ban meuninggai almarhum ayah lôn. Kheun Abu bak lôn, meuntang uroe nyoe meuteuntengan lôn. Thôn 2002, meunyo hana salah lôn, neukheun ata nyan bak lôn lé Abu. Bak thôn 2002 meuninggai ayah lôn. Lôn neujok keusimpulan hana lôn abeuet lé. Pakon? Adoe lôn lhèe boh yatim hana soe bri bu. Reuncana lôn kirém awaknyan u dayah, lôn mita péng ilôn. Dudoe neukheun lé Abu. Meunyoe droe keuh kajak beuet kareuna geuyue lé ayah keuh, hana payah jak beuet lé, ayah ka meuninggai, ka sép jak beuet. Tapi meunyoe kajak beuet peurintah agama, agama Allah Taala tidak berubah. Allah tetap pada pendiriannya, Rasul tetap pada syariatnya, tetap pada nasihat wasiatnya. Meunyoe jak beuet karena Allah, Allah selalu ada dan untuk selama-lamanya. Meunyoe tajak beuet karena ureuëng yue, nyan pih hana lé ureuëng nyan, berarti tanyoe hana payah jak lé. Rupanya ka lagée nyan nunggu, nyan keu ngon koneng BO. Meunan cit lé geutanyoe ureuëng nyang geuneuk peubrok lé Allah. Watée tawök inyoe dayah ka göt teuh, watée trok u gampông, ka geupeureumpok tanyoe teungku ngon ureuëng nyang brok akhlak. Nyan peue soh-soh na tameudoa bèk. Nyan dua macam. Meunyoe meureumpok positif ngon negatif nyan sabe teujadi. Tanyoe ureuëng göt. Maté tanyoe nyang ina-ina, meureumpok lakoe kan, kan ureuëng jak beuet. Ka patéh lôn nyak bèk katem. Man jodoh Allah Taala, oh, kacau. Cuma tameukawen ngon lakoe, ngon meukawen ngon lakoe droe. Ngon lakoe gob pane jak bi. Han geubri-lah lé Allah. Artinya, meuawai-awai, peue tanyoe tacok jih tapasoe dalam itoken geutanyoe, ataupun icok tanyoe ipasoe lé itoken bulut jih. Phon jak beuet bèrèh keudéh di tangieng. Watèe dudoe trok gampông, bèk ilèe tapeugah. Rok panyang, bèk ilèe tapeugah pakèk ija krông, meurok panyang kadang hana lé. Pakon, hai, meureumpok ngon ureuëng kota, gaul lah. Jadi, ka meuteu'oh, ha? Ka meuteu'oh tanyoe awak kota, padahai idéh keudéh u Tunong jih, u Tudong Liu, Pak. Hanya keu kuat kheun kawan Tudong Liu, jiôh. Le that peue tangieng lé geutanyoe nyang hana lagèe nyan. Nyan berarti Allah Taala geuneuk peubrok geutanyoe. Peusoe-soe. Bèk talu tanyoe deungon keujahatan, deungon syaitan. Keupada bandum gurèe-gurèe kamoe, gurèe ulôn tuan, teurimong geunaséh. Nyang ka neubi watèe keu ulôn tuan, nyang ka neumeudoa untuk keuseuhatan pribadi lôn bak malam nyoe, dan nibak malam nyoe lôn sangat-sangat berterima kasih dengan kalimat alhamdulillah. Allah mempertemukan lôn dengan idola lôn, salah satu idola lôn adalah Abu di Paloh Gadeng. Kalau kita ingin berhasil, idolakan sesuatu. Tanyoe meunyo tajak beuet hana idola dah malém teuh. Tanyoe tajak beuet keunoe kan, beuna idola bèk lagèe imè lé geunteng. Hana pat dong trok keunoe, paléng geupeuduek hampah, nyan hana idola, ka jak woe. Ha, tanyoe meunyo teukeudi han ék taidolakan sesuatu dalam hati, nyan peue nyang tapeubuet nyan han berhasil. Makanya dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya, kalau kamu ingin mengidolakan sesuatu, mengidolakan seseorang, yang sepantasnya kamu idolakan adalah Rasul itu. Kenapa? Karena pada Rasul itu ada akhlakul karimah. Nabi adalah manusia seahsan-ahsan khalqi. Karena Nabi sabe neumeudoa, "Ya Allah, neupeujroh akhlak lôn lagèe ka neupeujroh anggota tuboh lôn." Itu nyang payah tameudoa cit lagèe nyan. Geuyue ikot bak Rasulullah ata nyan. Maka ilôn teumasok salah sidroe nyang teumanyak-manyak lôn beureuji. Ti lôn kalon, ti ban-ban lôn jak u dayah. Lôn na lôn peugöt target. Phon lôn jak u dayah Kuta Krueng, karena saya mengidolakan Abu Kuta Krueng. Dudoe karena ka lagèe nyan teukeudi, bèk tapeugah panyang that, dudoe geupinah lôn keudéh u Mudi. Lôn paksakan diri karena pertama sekali lôn trok u Kuta Krueng, u Mudi kali kedua. Oh watèe dudoe, andai kata saya berpindah, berhijrah kembali dari Mudi, termasuk salah saboh pilihan lôn adalah Paloh Gadeng. Watèe nyan mah hana neujak gob ya, hana jadeh lé idola. Tempat saya bukan di sini, tempat saya di sana. Idéh, idéh teumpat, makanya hana trok. Peue nyang lôn idolakan? Ketegasan. Ketegasan nyang na bak Abu. Cara Abu menyampaikan, cara beradaptasi dengan semua lini lingkungan. Oh watèe ban woe, tiep bacut tanoh nyan. BO sagai. Dan na lôn deungoe tanyoe cerita kan blah noe, idéh blah déh, watèe lôn jak cok ubat meurumpok deungon salah sidroe, teumasok keuluwarga deungon Abu, gobnyan uroe nyoe di rantô di nanggroe jiran Malaysia. Watèe woe-woe keunoe, tapi na neupiyôh, tapi na neujak sabab keuluwarga. Na peugah. Bacut, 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 bacut. Sehingga ilôn lôn kalon, lôn deungoe jarak jauh. Taneuk teumayang watèe nyan hana teuteumpat tanyoe. Taneuk kalon kiban pergerakan hana teuteumpat kalon. Pakon? Hana media. Hana pat tangieng. Paléng-paléng lôn kalon Abu watèe nyan bak acara-acara besar nyang na di pesantren. Acara watée nyan na acara rayeuk di Lamno. Keubeutulan kamoe dari Mudi na rombongan meurumpok deungon Abu, watée nyan lôn mantong cut. Ha, mantong cut lé Mudi. Ha, baru ban-ban lewat Tautia meurumpok ngon Abu lam Gunong Geurutée. Lôn kalon, lôn tanyong soe lé. Iya, kan? Nyang keunya Abu Paloh Gadeng. Han geutem meu'ah desya kulét. Abu neumeu'ah lé treuk-treuk. Lôn bak dayah cit, lé hana hi treuk payah lé. Nyang pikir pane teupeu-teupeu lé tu dah. Lôn tanyong lé Abu, bang beuet. Di Mudi, beuet beuyakin. Jiwa muda nyang na bak ureuëng droe, itulah kekuatan besar untuk menyelamatkan agama ke depan. Le lôn pelajari, maka bunoe lôn peugah bak dewan guru, bak gurée-gurée, bak panitia, peurumpok lôn that malam nyoe deungon Abu. Meunyoe memang mungkin, sabab tateupeue Abu kureueng sehat. Nyang doa bak Allah Taala uroe dan malam, beuneubri lé Allah Taala mukjizat kesehatan kepada Abu, beuék neusampaikan ilmu agama kepada geutanyoe. Sabab Abu kon tipe orang yang menyerah dalam perjuangan. Nyoe lôn nyang brat lôn kalon. Rupa jih gurée-gurée tanyoe meunan mandum, lôn kalon di Mudi, Abu pantang menyerah, teungoh sakét neuseumeubeuet. Padahai neuwoe inan, neutreun beuet di balée beutôi, neugleuet nihai. Neupeugah, leumoh. Tiga teuka seumeubeuet teuka. Ya Abu lagée nyan cit, peurasaan tiga, dan neukheun kitab ka ék lé. Seumangat beulajar nyoe keuh payah tamulai, hai adik-adik, dari uroe nyoe. Dan payah tatanyong nyan, kiban cara lôn ngat jeumot lôn. Watée tatanyong geubri arahan. Di antara arahan ngat jeumot, ngat meulengket ilmu yang kita pelajari, jangan biarkan tubuh tak suci. Kekalkan wudumu dalam 24 jam, jaga wudu supaya syaitan itu jauh dengan dirimu, kemalasan dan lain sebagainya jauh daripada diri geutanyoe. Nyan na bak ureuëng nyan. Kiban cara neupeugah lé droe meuteungoh hana, ilôn na lôn deungoe watée nyan Abu neupeugah ba di dayah Abu Salam. Di dayah Abu Salam, di dayah ayah tu, watée lôn ka tinggai bak ayah watée nyan siat BKU inan. Neupeugah haba Abu, neubri seumangat. Talo tanyoe nyang muda deungon seumangat Abu nyang ka tuha. Seubeunarnya ureuëng droe beuruntung neubri lé Allah. Orang di luar sana mengidolakan Abu. Kenapa kita yang sudah sampai ke rumahnya, kita tak tahu bagaimana cara mengidolakannya? Nyan payah tatanyong bak gurée-gurée. Sabab geutanyoe sigohlom tajak beuet beutatusoe lé soe gurée, bék tajak tirée, ka kon. Tapi keu teungku dudoe ka kon. Nyan keuh awak lôn nyoe putra teungku tadi bayar plang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu Musa. Bahaya cit. Artinya, geutanyoe nyoe ureuëng nyang neubri keuseumpatan lé Allah. Maken treb tinggai geutanyoe tajiabadikan pikeran. Kiban cara neupeujalan ata nyoe? Pengorbanan nyan ék neukorbankan, ék neukorbankan perasaan, tenaga, pikiran, bahkan harta semuanya. Bahkan, tiep pakat jak meuubat mé jameun han geutem, pakon sayang neuh keu beulanja karena teungoh geupeugöt bulai. Keu tuboh droe geuh han sayang. Ubat, kalau Allah ingin menyembuhkan, tak berobat pun mungkin. Geupeulalée droe deungon keugiatan nyang laén. Maka nyoe ata lagée-lagée nyoe teungku, han tateupat mita lé meunyoe lawét-lawét nyoe. Meunyoe teukeudi han tatem ngieng bak ureuëng awai, karena keberkatan itu lebih besar daripada orang yang telah duluan hidup dan panjang usia dalam ibadah yang na di hadapan mata geutanyoe. Kemudian, terima kasih kepada adik-adik bandum, para santriwan dan santriwati, dan pada para teungku keuchik, Bapak Camat, dan segenap unsur undangan, segenap para undangan yang ka neuhadirkan keunoe, yang hana mungkin lôn sebutkan satu persatu. Maka nibak malam nyoe dukung doa. Geutanyoe malam nyoe tacuba melihat sedikit walaupun tak banyak karena waktu kita singkat. Nyoe kamoe nyoe ya. Kamoe sakét. Ya kan taikat dia jadok. Gimana taikat? Aku belum gerak-gerak dia taikat. Keumang. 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 Tahu nai keudè Keumang maju beda dulu, Keumang maju aju, dekat mai ung pi. Kamoe hi mé u maju, mi tangiang tapi kamoe hi Keumang kan. Ha, bak nai keudè. Ya. Maka nibak malam nyoe, lôn jak keunoe silaturahmi. Karena berulang kali saya mendapatkan undangan kemuliaan keunoe Palu Gading, baru uroe nyoe, baru malam nyoe, neubri kesempatan oleh Allah. Pakon kadang-kadang nyoe lôn lewat-lewat, kadang teungoh malam. Nyoe teukeudi lôn lewat jalan nyan, kadang di lôn balek keunoe ka poh 4 malam, hana mungkin. Nyoe teukeudi tatamong lawét-lawét nyoe teungoh malam dai, hagoi kira ureueng pungo, iba abéh deh nyan. Na meunan tanyong ilèe pih hom nyoe hana ya turi barang-barang ka tahu ya hambo ju ilèe. Ha, ipreh lam teupot. Ha, karena jameun lawét nyoe cit jameun pungo terdidik. Ha, pungo terkontrol, pungo tersistem. Ha, pungo ka ithèt, ipeusikula, dihipnotis pikiran ureueng pungo, kadang nyoe pungo. Tapi ureueng pungo nyan tabiat geuh kai dan lé, baru geudong peubuet nyang ka dai peugah sabe-sabe. Poh. Poh. Siuroe 17 goe keu sadum rakan seumayang. Bak punyueng, ibi lé bu. Poh. Poh, ipeuleumah gamba. Nyan pat yai seutôt, nyan jih bak-bak thot. Na jih sikula nyan. Ha, kadang nyoe lagèe meunan, mampu tujuan. Wallahu a'lam. Ha, yang jelas cobaan itu besar. Maka dalam hal nyoe nibak malam nyoe. Tanyoe nyoe Teungku meutuwah ureueng nyang neusayang lé Rasulullah. Kiban cara dubna Nabi neusayang keu geutanyoe, Nabi neumohon peurlindungan bak Allah. Kiban cara neumohon peurlindungan, nyan keuh nyang na dalam hadis nyan. Nyan karena Rasulullah selalu berbicara tentang umatnya dengan Allah. Neuyue sampaikan keinginan Nabi pada malaikat Jibrail untuk disampaikan kepada Allah. Neusampaikan keudroe. Oleh nyan, kadang-kadang neusampaikan lé Jibril. Watèe neutreun Jibril neupeugah lom jawaban nyang sama. Keulebihan ilmu Teungku hana pat peugah. Meunyoe geutanyoe malam nyoe tapeugah judul dengan memperingati Maulidan Rasulullah, menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga kita ini semuanya para santriwan dan santriwati, segenap masyarakat, mi dan ayah yang ka berhadir nibak malam nyoe, dan adik-adik semuanya, para remaja-remaja, baik yang senantiasa istiqamah dalam pesantren ataupun lé geutanyoe anggota perjalanan pengajian malam sahaja, karena masih terkadang-kadang lé geutanyoe tajak sikula. Semoga kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk mengikuti walaupun satu saja daripada akhlak Nabi yang paling mulia. Sabab tanyoe hai taikot mandum. Nyan ék ikot Nabi Muhammad meusoe-soe Teungku, na ka jeuet geupeugah syarat lam Quran. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Kon mandum ureueng peugah droe umat Nabi Muhammad geutueng lé Allah. Tak semudah itu. Tajak peugah tanyoe soe kah, lôn umat Nabi Muhammad, oh piôh-piôh, babah teujeuet cabak, buku malaikat ka lom teutuléh. Teukeudi deh, kah ni awak? Awak ulah. Peue agama kah? Islam. Soe nabi kah? Muhammad. Nyan malaikat geutanyoe bak Allah Taala. Ya Allah, nyoe ka ipeugah lom kiban, bèk ka tuléh kon na. Pengkhianat ah. Kiban cara pengkhianat? Nabi geupeuturi, Allah Taala geupeuturi bak Rasulullah. Siapa yang mengkhianati Islam dari dalam? Kan kafé. Nyang geukheun pengkhianat ureueng dalam. Dikhianati. Siapa yang mengkhianati? Adalah orang dalam. Karena dia takut, hana teujalak, kui kée mobil ho. Lam punggong iték iteubiet lhok. Nak meudeh kan ék iteubiet nyoe lhok juro teuh itu. Nyan ban han trok pikiran teuh. Karena persahabatan yang begitu lama, kasih sayang sudah terbagi. Sekian lama geutanyoe tameuturi, tapi tiba-tiba dikhianati. Nyan brat teuh. Até geukheun khianat awak dalam. Nyang putra kakak surah, nyang hana muphom lôn. Nyoe nyang tah luwa, tah dalam nyoe. Nyoe dalam. Jih luwa. Berarti awak nyoe pengkhianat. Ya, ya. Kan, ilôn kudang rawak kah lebat toh kaluang lôn. Yang namanya pengkhianat tetap orang dalam. Kalau dari luar bukan pengkhianat namanya. Musuh yang nyata. Awak nyan musuh? Kade berarti, kana teupeu-teupeu. Tukang daya geutanyoe bék berhasil tho. Na bacut-bacut sapo. Dan yang beri dukungan syaitan diikuti dengan permainan nafsu. Makanya geutanyoe nyoe beucarông-carông nyoe, bak tauroh nafsu nyoe beucarông. Beutrok étna tauroh nafsu, paleng kureueng beutrok ilée bak nafsu nyang mutmain. Mutmainnah nyan kana ulia nyan, baru keuneuk geuakai. Amarah, lawamah, mulhamah. Nyang gohlom jeuet keu ureuëng, baru hi. Pajan baru geukira ureuëng? Mutmainnah, jiwa yang rindu tetap dengan ibadah, hanya ikhlas kepada Allah. Teukeudi meunyo hana ikhlas, tapaksa-paksa beuikhlas. Pajan ilée ikhlas? Watée ka jrat. Watée ka jrat, ka meurasa, kana takheun, ilôn meunyo dum nam kok begitu. Nyang keu nyan ikhlas. Padum rakaat ka seumayang tahajud di malam? Peuet. Lôn ka 12. Idroe kupeuet cingak-cingak ku. Awai lôn. Lôn meunyo peuet rakaat kok muka pigi dah. Oh, nyan ria. Iji ria nyan nunggu, meunyo teukeudi trok bak tingkat lagée nyan tapeugah ria. Nyoe hana dong dakwah, ria dulu. Sapeue nyang peugah ka geutanyoe nyoe? Droe deungoe tulông lôn kuya droe, pakon na iem? Ikhlas. Ka ikhlas. Memang agama peugah-peugah pengkhianat dalam Islam, orang dalam yang mengkhianati Islam, musuh Islam yang besar, antara lain karena musuhnya banyak. Nyang kajak ureuëng nyoe bék lé tameudawa, bék lé tameubeugét. Tameuseutia-seutia aju keudeh, tameuteken-teken kontrak aju singoh uroe kiamat tapeutupat payah ideh. Jadi bék le that pertanyaan nyoe, bék le that pertanyaan jih. Islam hari ini terjajah. Sekuler hari ini merajalela. Kehidupan geutanyoe uroe nyoe tak terjaga. Maka meunyo gadoh tameupeusalah-peusalah sabe-sabe, nyoe hana meujan geutanyoe merdeka jiwa teuh. Meunyo nanggroe oke lah merdeka bagi orang yang telah mengakui merdeka. Tapi bagi ureuëng nyang hana merdeka jiwa, sampai dengan kapan pun kamu tak tahu apa itu merdeka. Nyang geukheun merdeka, merdeka bak Iblih, merdeka bak nafsu, nyan nyang merdeka. Meunyo teukeudi tapeugah tanyoe merdeka, seumbahyang tan, puasa han, sapeue-sapeue tan. Merdeka bak donya, untuk bagaih trok lam nuraka, dak bena bijéh. Nyang göt lé geutanyoe, tapeumerdeka jiwa ilée. Meunyo jiwa tanyoe ka merdeka, Allah Taala tak akan mengambil fitnah, memberi fitnah kepada orang yang telah merdeka jiwanya. Merdeka tanyoe bak Iblih, bék lé teupeungaruh. Maka sering-seringlah membaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bék neupeubinasa kamoe ngon gara-gara dosa kamoe. La tusallit, ya Allah, jangan biarkan kami dihinakan oleh para orang yang zalim, orang yang tak sayang kepada agamamu, karena kami ini punya dosa kepadamu. Ya Allah, bék di wilayah kamoe, bék dipaksa, bék dikuasai kamoe oleh dosa-dosa kamoe, sehingga neukirém kepada kamoe ureuëng nyang hana sayang kepada kamoe. Tanyoe bék tameudoa, keu soe tameudoa tanyoe, keu droe teuh. Meunyo tameulindong bak peue, Allah Taala leubeh neuteupeue. Sabab man la yakhafuka wa la yarhamna, kita tak tahu siapa orang itu. Kon nyan meunan? Hai lagée haba tapeugah bunoe, takira jih sayang keu tanyoe, dudoe ka dikhianat. Phon jipeugah nyoe dudoe ka kon. Klik lé tanyoe. Sang-sang ka hayeu teukeudeh hana lé kehidupan, ka meuninggai lom, ya Allah. Ha, meuninggai kan? Teudeung lé ureueng kiban peurasaan keu ho nyang paih meuninggai ju keudeh. Ka pike lé awak droe keu meuninggai nyan peue jak peuidi lé bu. Peue ka pike meuninggai nyan talop lam kubu sama ngon tajak u batée liek tajulok-julok lincah. Kon nyan, bèk ilèe tapeugah na lé stress, mupayah teurungkeng dah. Tanyoe ureueng beuet. Maka persiapkan bu merdeka ideh, merdeka inoe droe hana payah. Meunyo teukeudi merdeka geutanyoe teujajah iman teuh, keupeue mak? Bahagia geutanyoe bèk jeuet keu pengkhianat. Orang yang mengkhianati Allah Taala telah memberi doktrin, memberi pernyataan yang nyata, keras sekeras-kerasnya. Kalau kamu melawanku, ma'isyatan dhankan hidupmu. Siapa yang melawanku, maka hidupmu selalu dalam keadaan tak pernah nyaman. Hana aman nyoe, taduek dayah hana teunang, meunyo lam dayah hana teunang, pat di teumpat nyang aman lom. Oh, na biya teumpat nyang aman, pat? Di gampông. Meunyo teukeudi aman di gampông, peue jak keunoe? Hai, kukira na inoe. Mandrok keunoe kiban, nyang paih kuak woe. Nyan bèk hék that jak-jak woe, kueh uruek éh juba jalan. Nyan ka aman ilèe sileupéh. Peue nyang aman, peue aman keu seunang ataupun aman keu susah. Uroe nyoe lé geutanyoe hana pernah tapeurbaiki. Nyang paleng carông tanyoe uroe nyoe menuding kesalahan orang lain. Nyang uroe nyoe gohlom na hana lé watèe nyan untuk tameupeusalah-peusalah. Siapa pun teman-teman kita yang seiman seakidah, beda perjalanan dalam kehidupan, kalau seandainya bisa gabungkan untuk, kita gabungkan untuk keselamatan, dukung dan doakan. Mandum peureulèe uroe nyoe, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Bèk tajak meudawa bak huköm ka meuteuntèe. Bèk lé geutanyoe tajak cok taloe nyang laén untuk tajak hue kapai nyang ka reuloh. Taloe gohlom teuntèe kong dan gohlom itèe hue, gohlom teuntèe. "Wa'tasimu bihablillah." Berpegang teguhlah kamu di atas jalan Allah. Makna jih peue? Peutimang agama uroe nyoe beuaman. Bèk gadoh tameudawa meunoe, tameudawa meudéh, nyang han paih meunoe, nyang han paih meudéh. Hai, musoh tanyoe kon gob. Musoh droe teuh, droe teuh. Man jih gob salah. Kalau kamu telah merasa benar, maka benarkan orang itu. Ya kan? Tanyoe takheun keu gob kan, kok bangai gob ka. Nyan meunyo droe ku ikheun na. Kubalek keu, meunyo ka carông kah, meunyo ka carông kah, ci peugadôh bangai lôn. Kah ka peugah carông that droe kan, ci peucarông lôn lagèe kah. Ikah carông droe, ilôn carông droe ku. Saban geutanyoe na carông bacut-bacut sapo. Ikah carông klik, ilôn carông khém. Ikah carông woe gampông, ilôn carông duek dayah. Ikah carông kitab, ilôn jeuet kubeuet Quran. Kan hana ureueng hana keulebihan apapun. Beurangkasoe teungku na keulebihan geubri lé Allah. Nyang keulebihan nyan han saban ngon ata nyang na bak gob. Wala tafarraqu, bèk gadoh tameudawa. Pat kafé luwa nanggroe ipeugöt pengkhianat. Mereka tak datang ke Aceh, mereka tak datang ke Indonesia, mereka tak menjajah kita dengan secara nyata, tetapi mereka menghancurkan kita dari dalam. Rot dalam. Kiban rot dalam? Mereka ciptakan orang-orang yang menampung pikiran mereka. Nah, ka jeuet uroe nyoe, tanyoe geujak jok u dayah lima dan geujak thom pesantren yang sebenarnya adalah guha modern yang diciptakan oleh para leluhur. Untuk apa? Supaya kita dititipkan di sini, disembunyikan di sini. Bèk ireumpok lé buya darat, meukarat donya akhirat. Buya darat hana jak preh lam krueng, kah ureueng lam keudè kupi teugom. Hah? Na kaedah, na kaedah geupeugah lé ureueng nanggroe Syam, ulama nanggroe Syam. Buaya itu ada dua, ada buaya hakikat, ada buaya majazi. Siapa buaya yang hakiki? Dia tinggal di air, kadang-kadang di darat. Makanannya tidak dimasak. Buya jih nyang até hah yue ateueh deuhah. Buya. Tapi na buya geukheun deungon buaya majazi. Siapa yang buaya majazi? Para laki-laki yang mendustakan cinta. Nyan buaya darat. Dan kon kamoe mantong. Awak-awak droe keuh buya si. Soe lé buya nyan? Teungoh-teungoh malam musöm-musöm buka. Jak bak teumpat nyang na wifi, "Assalamualaikum, Ukhti." Nyan jih. Ukhti, hai. Ka teujeue. Meuarti dan tateupeue ukhti. Selamat malam, akhi. Alah, hai kamu. Nyan buya. Buya, ya. Tanyoe kon buya, tapi manusia. Ci peuhi droe manusia bék jeuet keu pengkhianat. Cara menyelamatkan Islam dengan ilmu, bukan dengan terus berseteru. Tanyoe gadoh tameudawa program nyoe, program jéh, lheueh sapeue that. Kok jai program, keureuja that. Rapat pula bungong, thon nyang ka likot. Meupot gohlom na. Asai lheueh rapat na rapat lom. Sabe-sabe taduek ngon pasukan gagal program. Pajan maju Islam nyoe? Nan tukon hana maju Islam karena dengki dan dendam. Dengki, dendam, bahkan pengkhianatan sudah sering terjadi dalam kehidupan. Kenapa? Karena kita tidak setuju dengan yang diturunkan oleh Allah, aturan Allah yang ada dalam Islam. Ci geutanyoe uroe nyoe tawoe lagée awai. Kiban woe lagée awai? Jadikan Islam sebagai solusi kehidupanmu. Itu ada pada Rasulillah. Nabi neupeuseulamat nanggroe, neupeuseulamat manusia, kan di donya toh. Sampai trok uroe kiamat, neujamin keuseulamatan lé Rasulullah. Trok bak tingkat geujak dong bak tutoe blang padang mahsyar. Untuk geujak tanyong lé Rasulullah supaya tepat sasaran. Karena Rasulullah juga hamba Allah, akan dipertanyakan lé malaikat. Bék silap geutanyoe, bék tapike hana soe teumanyong idéh. Kiban hana soe teumanyong, nang tang tutoe tanyoe peugah. Nyang phon-phon. Rasulullah gadang bak ulée tutoe, ci buka kitab Daqaiq kali. Buka kitab Daqaiqul Akhbar, kitab Lalée, han jeuet na Arab neubuka jawoe. Ci kalon, setelah kamu bangkit, setelah kamu dibangkitkan. Tanyoe ka trok keudéh uroe kiamat, ka seuleusai sidang geujok lé Allah. Ka lheueh tapeutupat ubena masalah, maka bék mita masalah, jai that tanggong jaweueb ngon Allah. Nyang gohlom tanyoe seuleusaikan. Nikmat Allah Taala nyang ka geujok nyan nikmat mandum nyang na bak tuboh tanyoe nikmat, hana nyang jeuet keu laknat. Keucuali geutanyoe tasalahkan fungsi, nyan barô jeuet keu peunyakét, nyan barô jeuet keu laknat, artinya jeuet keu musibah. Allah Taala geubri nafah, nafah nyan untuk diatur darah. Geuseutèl lé Allah Taala bak jantong. Berdenyutnya nadimu karena jantungmu bekerja. Yang mengaturkan itu siapa? Nafah, oksigen. Oksigen nyang na lam tuboh tanyoe, até tameusu tanyoe, nafah. Modal pangkai meusu beupaih nafah. Dan beuna pita suara. Meunyo hana hai teubiet suara. Tatarek nafah, até teubiet u luwa, ma. Tatarek nafah, watèe ka tagrak babah, ya. Inong si teubiet mandum. Ha? Jeuet keudroe, adoe, kaka. Lidah nyan si meugrak-grak, tapi nada jih berbeda, namanya berbeda. Itu nikmat. Geupeuna ata nyan lé Allah Taala geuyue paséh bacaan geutanyoe dalam Al-Quran. Perbanyakkan membaca Al-Quran dan mengingat, berzikir kepada Allah. Nabi na geude. Nyang ban trok teupon kan, geutanyong lé Nabi. Nyang tanyoe kon ka lheueh geusidang teuka peugah lam kitab. Ka lheueh tabeuet kitab nyan, ka lheueh geusidang, ci bayang-bayang julée, pai keu pokok jih na inan. Pada depan tham tajak lom. Geujak preh lé Nabi bak ureuëng tutoe geutanyoe. Ban trok geutanyoe sabab nyang jak phon umat Nabi Muhammad. Keu masalah lewat, ta-eu ilée. Awai jak rahmat, awai treun Bahagian yang telah dijanjikan. Geutanyong lé Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat siapa? Tajaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah." Lôn nyoe umat lôn. Beres. Inoe Nabi Adam, inoe Jibril, inoe Mikail, inoe Izrail. Lhèe droe malaikat, sidroe keu Rasulullah. Nyoe inoe tanyoe keudang. Tanyoe dari sideh saja, tak ngon jikeunan. Ka trok keunan, tanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat siapa? Umatmu, ya Rasulullah. "Ata'budullah fid dunya?" Na ka ibadat di dalam dunia? Na gata ibadat dalam dunia? Tajaweueb, "Na, ya Rasulullah, ban teusidang di padang mahsyar. Lôn ka lheueh geutimang amai." Pakiban? Alhamdulillah. "Ataubata fid dunya?" Droe ka lheueh that salah, lheueh that dosa, ka lheueh ka taubat? Ka, ya Rasulullah. Pertanyaan terakhir, "Atusalli alayya fid dunya?" Na kamoe salawat keu lôn dalam dunia? Na, ya Rasulullah. Uroe malam kamoe meudalai, kamoe baca salawat yang ada dalam kitab Dalail Khairat yang dikarang oleh ulama-ulama kami daripada umatmu. Muhammad jaroe dua. Tajok jaroe tanyoe, geumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Geubantu beuék, kon geubantu intan, na gob-gob lom. Pakon meunan? Karena Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Hasanah nyang na bak Nabi Muhammad dapat memadamkan api neraka. Apa itu hasanah? Akhlaknya Rasulullah, tata bicaranya Rasulullah, bersikapnya Rasulullah, menghadapi segala masalah. Oh watèe na masa Rasulullah, maka Nabi neupeutreun lé Allah, "Inni bu'istu mu'alliman." Aku diturunkan untuk mengajar kalian tentang tata krama membela kehidupan yang selamat dunia dan akhirat daripada fitnahnya dunia, fitnah syaitan dan lain sebagainya. Nyang keunyan tugaih Nabi. Lôn mu'allim. Ureueng peurunoe ureueng droeneuh, bèk neulawan lôn. Karena lôn nyoe Rasulullah. Makin cara ék jeuet tapatéh Rasulullah. Ada akhlak pada Rasulullah. Soe ilèe nyang ék patéh Nabi Muhammad nyan? Nyang ék ikot Nabi Muhammad soe? Nyang ék teladankan Rasulullah sepanjang hidupnya siapa? Allah neupeugah syarat. Meunyoe gohlom meurumpok syarat nyoe bèk kawoe. Apapun ceritanya. Hana seulamat teudeungoe kon ka le that ureueng nyang tulông geutanyoe. Walaupun na ureueng peugah meunoe, peugah meudeh, boh-boh geupeugah meugeuteupeue that. Nabi payah geuteumanyong bak tutoe. Nyan bak ureueng duek, bak ulèe, bak ureueng jak-jak nyang keuneuk ék tutoe, geutanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kiban cara dia bagah-bagah that. Na tutoe laén na beutôi. Nyan na tupai dayong na geutuléh lam kitab. Geuteumanyong. Meunyoe ka beureh, mumat jaroe, keupeue mumat jaroe? Allah telah berjanji bak neuraka. Hai neuraka, kupeuingat droe keuh nyang bèk kathok Muhammad. Nyang bèk kacukéh rasul lôn dan para nabi-nabi lôn. Dan aku haramkan kamu menyentuh umat Muhammad daripada hamba-Ku yang taat dia kepada-Ku, dia tahu siapa Muhammad adalah habibi. Man kiban cara, ya Allah? Meunyoe tatanyong, tanyoe soe teuma nyang nyoe umat Nabi Muhammad? Nyang nyoe umat Nabi Muhammad, tameudoa gurôh tanyoe, nyoe dia teungoh tameurunoe nyoe. Meurunoe beujeuet keu umat nyang nyoe lagèe neupeugah lé Allah. Nyang peurtama, "Liman kana yarjullah." Ureueng nyang harap rahmat Allah, ureueng nyang harap keampunan Allah, orang yang yakin bertemu dengan Allah, dialah umat Nabi Muhammad yang sebenarnya. Kiban cara tanyoe ngon meurumpok ngon Allah? Bèk taplueng bak amanah. Bèk takeubah syariat. Nyang laén ngieng keudroe dan treuk. Han sép watèe tapeugah mandum. Wal yaumal akhir, orang yang percaya adanya kiamat. Soe ureueng nyang percaya adanya kiamat? Ureueng jak beuet lah. Ureueng jak bak majelis taklim. Orang yang mau mendengarkan tentang agama syariat Allah. Yang selalu datanglah kamu pada tempat-tempat yang pada tempat itu dibicarakan tentang kiamat. Karena kiamat nyan adalah ketetapan yang nyata yang tidak bisa diubah. Ka lagèe nyan keputusan Allah. Ureueng nyang patéh na kiamat nyan keuh ureueng nyan nyang ék peugöt droe keu umat Nabi Muhammad. Kon bak peugah-peugah. Bèk tapike lé geutanyoe na tameuseulaweuet dua goe trok siuroe, na taseumayang luhu lhèe rakaat. Lhèe kon peuet lhèe, bèk tapike silap lhèe ti. Seumayang hana jeulaih tu. Ka peugah droe umat Nabi, uroe kiamat tapike tanyoe pakiban. Peue tapike tanyoe uroe kiamat na bak asam, teumpat meureuloh. Kiban cara tamita naungan, la dhilla illa dhilluh. Hana naungan watée nyan keucuali naungan Allah. Kiban cara tameureumpok, maka dekatlah geutanyoe dengan Rasulullah. Kiban cara peubuet nyang Nabi peugah, bék tapeumalée Nabi Muhammad. Hai aneuk meutuwah, wahai para gadis remaja, wahai para santriwan dan santriwati semuanya. Lôn sama deungon ureuëng droen, saya bukan orang yang lebih baik. Lôn malam nyoe lôn jak keunoe lôn jak silaturahmi saja. Neujok mic bak lôn, neubri keupeurcayaan nyang lôn peugah nyoe droen ka neuteupeue. Dan lôn ata nyoe, adak neuteupeue lôn peugah, sira lôn peugah bak droe lôn. Karena siapa pun kita mesti membicarakan ini. Nan mantong agama geuyue peugah-peugah nyang ka tateupeue, tanyoe tapeugah lom, tapeugah lom, tapeugah bak ureuëng ka teupeue ngon leubeh geuteupeue ngon leubeh paham. Orang yang percaya ada kiamat bukan sekadar percaya lagée nyang ka tabeuet. Nyang keujeuet nyang nyoe umat Nabi nyan hana membangkang dengan Allah. Ureuëng percaya kiamat tidak pernah dia itu tersalah dalam melangkah. Watée tajak lé geutanyoe meunyoe istilah ureuëng meu'en catur, nyan hana rhueng seukah, droe-droe. Pion, jak teupat pajoh sirông. Nyang meunan tu? Ya. Nyang keu jih hana gura tu. Jadi, jak teupat, pajoh teupat, bék pion. Jalur beunormal. Bék khianat. Nyan pion nyan orang-orang yang dikorbankan oleh orang besar. Nanti nyang jeuet keu pion, droe di tanyoe raja. Soe peugah droe raja? Kon lôn peugah. Tanyoe nyoe na bangsa, nek geutanyoe punya sejarah. Kita punya sejarah, orang tua kita punya sejarah. Dan kita tahu para pemangku agama yang telah duluan berjasa kepada Aceh dan agama Allah. Sultan Awaluddin Mughiyat Syah. Di batu nisannya tertulis, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Orang yang selalu berusaha mencintai, mendapati dunia, kamu siang dan malam bagaikan hidup dalam penjara. Tetapi orang yang telah mencari akhirat, "Man aradal akhirah fahuwa amir." Orang yang menjadikan fokus terhadap kebutuhan akhirat, maka orang itu selalu menjadi raja. Bèk ya tanyoe lé gob. Tanyoe taneuk éh poh 3 malam. Ikheun lé ureueng ka sayang keu tuboh keu bacut. Hai, tuboh lôn. Lôn po. Lôn hana kubiarkan udép lôn inoe menderita. Lôn kujak lam donya nyoe kon kujak mita neuraka, reuncana kumita syeuruga, makanya lôn paksa droe, karena umu lôn gohlom teuntèe panyang lagèe ureueng laén. Raja Aceh bak batèe jeurat geutuléh, ngat ingat geutanyoe tang uroe nyoe, bèk tapike tanyoe kiban. Gobnyan raja geuteupeue peugah ureueng mita donya, uroe malam dalam peunjara. Geutanyoe sabe-sabe jatuh lé donya. Pajan sinan rasa bebas? Nyan keuh jeuet meunyoe ureueng ka merdeka pikeran daripada dunia, orang yang sudah tidak lagi terikat dengan keinginan-keinginan yang tidak diciptakan oleh Allah, maka jelas kamu itu orang yang merdeka. Merdeka batin, merdekalah secara batin. Meunyoe soe nyang merdeka batin, maka zahir juga merdeka. Tanyoe biasa mantong, lagèe ureueng pungo na, han bulut lé jak lam ujeuen, adak bulut hana ithèe. Geuh hana sakét, geuh sakét di ringan teuh. Nyan hana ureueng peungat-peungat, hana bubu. Geutanyoe tamatikan jiwa geutanyoe bak ata nyang hana faedah. Ci peuduek até untuk akhirat. Makanya bunoe lôn peugah, berhasil han tanyoe bak tajak beuet nyoe. Semua kita merencanakan untuk berhasil. Ék malém tanyoe bak tabeuet peue han. Ék jeuet keu ureueng tanyoe keu peue han. Jeuet, insya Allah. Tapi syarat, sebelum kamu melangkah, langkahkan dulu hatimu. Ci peuduek target. Lôn nyoe hana malém, hana kuwoe. Pilihan lôn dua. Meunyoe kon malém, maté. Hana pilihan laén, na, peue pungo. Nyang penting bèk meuurusan. Ureueng pungo aman. Na surat saja itu. Surat keadilan. Ada ilmu phom lom dah. Jadi, geutanyoe teungoh tabeuet beuna target, cok até kubah. Artinya phon jih beuna reuncana bèk jak-jak. Nyoe droe keuh na target keu abeuet. Lôn nyoe hana kusoe beuet, hana kuwoe. Kubah até nyoe dayah. Nyan supaya lé geutanyoe ngat seuring na nyoe inoe dayah. Meunyoe até geutanyoe ka takeubah pat laén, nyan hai tem sapeue ulée. Lagée ureuëng geuéh rumoh jih, até geuh rumoh laén. Nyan sama deungon pih geupeugah haba ngon bantai guléng, pakon? Hana mupat alamat, teungoh teuketan. Até ka iteubiet ijak ho laén, maka hijrah beubeutôi lé. Lagée ureuëng geujak, ureuëng geujak umrah, ureuëng kaya mandum, ramé ureuëng gasien. Dan na ureuëng kaya nyang gohlom trok geujak u Tanoh Suci. Peue sabab? Até geuh nyan hai tem jak. Até gampông, badan ineuk jak, nyan hai geujak. Teuka jak tinggai keu aneuk, tinggai keu leumo, tinggai keu kaméng, tinggai keu biri, tinggai keu cucoe, tinggai keu droe, tinggai keu rumoh, tinggai keu lakoe, tinggai keu lakoe gob, tinggai keu lakoe droe. Cam-cam tinggai geuh. Meunan di luwa agam na pikeran droe geuh. Nyan trok-trok geujak meujeungeut-jeungeut, taradot geuh kheun dalam kitab. Yang sebenarnya kamu itu mencari apa? Mencari akhirat. Selamat, insya Allah. Ureuëng nyang patéh kiamat adalah ureuëng nyan kheueh nyang jeuet keu umat Nabi Muhammad. Karena tugas Nabi, di antara tugas Rasulullah, membicarakan kiamat itu nyata. Bék tapeungeut-peungeut lé geutanyoe, bék tapeugah-peugah, pulan pulén itu tu. Meubeurota. Kana ureuëng peugah, jadi kiamat beurota. 15 Ramadan ka kiamat, han theb lilin di gampông droe. Sabab mata uroe itu biar barat tumpuk laju mandum. Panyöt cilot ubé nai meukai keudè nyang na tho bloe ka meulabah-labah, uroe nyan lagot. Kèh han jeuet kèh syen, beukèh aneuk kèh jameun. Sabab meunyo kèh syen na makeuneuk han udép. Iya awak nyang hana ipuwoe lé kèh syen, kèh aneuk, kureueng até. Kamoe thon ka ikeubah muhu dan liadah na hu jeuet cit. Ureuëng geuteubiet geujak bloe panyöt, pakon singoh beungoh 15 Ramadan. Peue sabab uroe Jumaat, mat kiamat uroe Jumaat. Soe peugah tanggai lé? Kiamat nyan uroe Jumaat, tanggai ka hana geutuléh. Terjadi goncangan itu ada hari Jumaat. Kapan? Di saat matahari terbit dari barat. Man peue tanggai, meubuleuen hana meujak. Kiban tapeugah tanggai thon peue lom. Na uroe nyan awak mumang ipai Amerika jih, ipeugah jih keuramat thon 2000. Ka ipeugöt kapai-kapai nyoe po keudeh u langét, gohlom trok tanggai nyang ka meuninggai. Allah Rabbi, ho hai. Itanyoe ureuëng inoe gampông nyang Islam, kita patéh cit ladôm. Kenapa? Karena kita sudah berteman dengan musuh Allah. Itulah namanya pengkhianat. Dan ramé pengkhianat, u. Kiban lé pengkhianat nyan? Ureuëng pengkhianat nyan nyang pertama peusalah gob, hana beutôi gob. Nyang beutôi nyan droe geuh. Nyang keudua, geuusahakan keu lalée gob, ka droe geuh hana geuibadat, gob ibadat. Teukeudi gobnyan na geutem ibadat, tapi geuusaha untuk reuloh ibadat gob. Berusaha sekuat tenaga untuk menghancurkan ata nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah, untuk ngat seulamat uroe kiamat lagée geupeugah lé Rasulullah. Maka geutanyoe bék jeuet generasi-generasi nyang gagal program, gagal produk. Nyang teumpat seulamat nyan hidayah. Tatanyong lé geutanyoe, kenapa pesantren cuman solusi? Adakah hana cara laén untuk lebih selamat? Kenapa dengan ilmu pesantren selalu saja terikat dengan akhirat, dengan agama, dengan Islam? Karena dalam pesantren nyang le geupeugah, buku nyang na dalam pesantren, kitab nyang na dalam pesantren, rata-rata membicarakan semuanya, mayoritasnya semuanya sama. Karena geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar nyang geupeugah adalah na donya, na maté, na kiamat. Maka pike beutôi. Bék jak beuet meukeuleuh tanyoe. Peuduek target lé beujôh-jôh. Hijrahkan dulu hatimu. Lagée ureuëng gasien ka tinggai keu Ka'bah, nyan hana sayang keu hareuta, geupeubloe di teungoh-teungoh blang. Nyang peunteng meugeureumpok saweue Rasulullah. Pakon? Até geuéh inoe gampông, han teungeut geulée, ka tinggai keu di Madinah. Nyan keuh beureutok tajak. Keumeunan di ureuëng nyang ka geuneuk hijrah. Nyang agam-agam jeumot, nyang inong-inong jeumot, jeumot, jeumot maséng-maséng. Nyang agam jeumot mita péng, nyang inong jeumot meunoe. Sabai teuh na payah mita péng, nyan ubé na péng, bloe budak, bloe jeulak, bloe lip. Pakon? Tan hijrah. Dan kupeugah bahwa droe hijrah kon pakai cadar nyan. Jak selfie, kita hijrah. Ha. Ya agam-agam, gantoe topi pèh ngon peci, hijrah. Seumayang tam Jumat. Mudah-mudahan nyan hijrah. Hijrah lawét nyoe ku até tamong syeuruga rot likot. Dipike jak Malaya jeuet jak rot leumbot. Hana meutateu'oh. Ureuëng meunyo ka geuhijrah, meunyo até ka geuhijrah, nyan mandum nunggu akan lahé karena keukuatan nyang bak até. Meunyo geutanyoe ka reuncana tamalém, nyan meunyo teukeudi hana malém hana woe-woe. Kiban nyang geukheun alif, arif dengan apa yang ditentukan oleh Allah. Yang terakhir, wa dzakarallaha katsira. Siapa pengikut Nabi Muhammad yang sebenarnya? Adalah orang yang senantiasa tunduk patuh terhadap perintah Allah yang dikatakan dengan ibadah ataupun berbuat taat. Nyoe lhée boh kategori nyoe syarat utama jeuet keu umat Nabi Muhammad. Siapa yang sanggup meneladankan Nabi Muhammad? Orang yang yakin bertemu dengan Allah. Pat meurumpok, sabe-sabe meurumpok. Nyoe lam donya teungoh meurumpok tanyoe deungon keuputosan Allah. Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Yang telah diputuskan oleh Allah Taala terjadi. Yang tidak Allah Taala takdirkan, maka jangan kamu bermimpi, karena itu tak ada. Lagée contoh, tanyoe tajak mita seunang dalam dunia nyoe, seunang yang abadi. Itu salah besar. Kalau ada orang ingin mencari kesenangan yang hakiki di dunia, berarti kamu sedang mencari sesuatu yang belum diciptakan oleh Allah. Hana geupeugah seunang bimbing bu inong. Seunang that-that. Kau tetap na susah. Lagée ureuëng seunang that bak geujeulok lincah, hana geuthée keu 15 minét keumudian ka habéh WC ka susah lom. Nyata cék-cék nyan sabe na. Hana seunang nyang seubeunarnya dalam dunia nyoe, keucuali barô seunang nyang dalam dunia, tatamong geutanyoe dalam kawan ureuëng nyang bersih hatinya cuma untuk ibadah, nyang geukheun deungon tariqah. Ilmu tariqah, ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf, meunyoe tanyoe tatamong dalam keulompok tasawuf, bék tamong tok tan pangkat, trok na wét-wét. Kiban, hai tamong lam rumoh sufi. Trok na mé-mé neuli droe. Hana peue urusan pih. Ureuëng sufi, ureuëng nyang turi Allah geuibadat sesuai deungon peurintah, maken geuturi Allah, maken le geuibadat. Mana kiban cara nyang geukheun ibadat? Kalau kamu ingin bertemu dengan Allah, kalau kamu ingin dekat dengan Allah, geupeugah lé Abu Hanifah, perbanyak istighfar. Nyang meunan? Neupeugah lé Abu Hanifah, meunyoe tanyoe peureulée beutoe ngon Allah, perbanyakkan istighfar. Kalau kamu ingin dekat dengan Rasulullah, perbanyakkan salawat. Meunyoe teukeudi dip istighfar le ratéb, meuwé-wé. Tanyoe gohlom trok jatah. Droe teuh beureumasalah, hajat geutanyoe han trok. Bak babah teuh uroe malam, la ilaha illallah. Buet meukleh-meukleh ngon la ilaha illallah. La ilaha illallah, la hayyun illallah. Peue arti la ilaha illallah? Hana Tuhan kecuali Allah dan tiada yang memberi kehidupan kecuali Allah. Tapi dia tak gantung harapan udép tanyoe bak gob, nyan salah. La ilaha illallah, la ghaniyun illallah. Hana nyang terkaya kecuali Allah. Kita ini miskin. Meunyoe tateupeue droe teuh gasien, maka kalimat ratéb, iftikar, istighna, iftikar. Iftikar, istighna, iftikar. Hana meugantoe-gantoe nyang lagée-lagée thot. Allah tetap pada Allah. Yang namanya makhluk berhajat kepada Allah. Yang namanya Allah tetap kaya dengan makhluk. Geukheun lé para ulama-ulama sufi, takalon dalam kitab Imam Al-Ghazali, siapa itu orang sufi? Orang sufi sering berkata, "Adakah kalian mau masuk dalam surga?" A turidu, ayuhibba an tadkhulal jannah ajilah? Adakah kamu masuk surga sebelum waktunya? Adakah kamu mau masuk dalam surga yang dipercepatkan? Na syurga inoe lam donya, ka tamong muat. Geutanyong lé ureuëng, nyan nyang ka salah droe. Pat syurga inoe donya? Nyang ka tateupeue donya nyoe sikon syurga. Donya nyoe pura-pura, na nyang ka hana ka teupai ka seutôt lom. Kiban ilée syurga dunia? Geujaweueb, kalau kamu benar ingin masuk dalam surga yang dipercepatkan di dunia, maka masuklah kamu dalam tarikat orang-orang yang membersihkan hatinya daripada dunia, hanya terikat dengan Allah. Lam syurga hana peureulée sapeue tanyoe, karena tayakin ata nyan ka lheueh geukeubah mandum lé Allah. Ureuëng nyang ka toe deungon Allah, kiban toe ngon Allah, toe ngon Allah Taala na tarikat teungku, na ibadat. Na kitab. Ha? Peurumoh mantong, peurumoh baca lé kah. Nampak. Cek. Ubit. Ha, kitab Imam Al-Ghazali, Ayyuhal Walad, ci baca, ci baca telepon. Le ileumèe hana amai, tamong syeuruga kon ngon ileumèe atoe. Tamong syeuruga meunurot amai. Artinya geutimang ata nyan mandum lé Allah. Man geupeugah Allah Taala meunyoe geupeutamong syeuruga ureueng hana meucéh ureueng seumayang gob. Beutôi, Allah Taala hana geuingkar janji. Man innallaha yaf'alu ma yurid. Oh, ci beutauhid lom. Bèk peugah haba bangai. Muphom tan peugah nyoe peugah jih. Ci ngieng keulai. Innallaha yaf'alu ma yurid. Hak Allah Taala untuk berbuat. Tapi Allah Taala punya komitmen. Kiban komitmen Allah Taala bak Nabi geuyue peugah. Nabi uroe malam geuibadat, geuajak ureueng untuk berbuat ibadat. Bahkan Nabi neupeugah, "Uzkur lil mauta." Ingatlah kepada kematian. "Tubu ilallah wa badiru ila taubah." Segerakan dirimu dalam bertaubat. "Wa aksiru bi amali shalihah." Dan perbanyakkan amal kebaikan. Ureueng nyang ka geutamong dalam tarekat nyan, gobnyan hana tinggai keu nyoe keu jih. Nyang keu jih kan, kita nyang tabeuet na, tapi muphom that. Uroe malam, tanyoe tameudoa, "Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika bi fadlika man siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ban deuh tameudoa, teuingat teuka hana breuh biléh. Kiban lé até tanyoe. Kan ka lom bèrèh teuh ho teutajô bagah-bagah that. Ka lheueh buet meudawa tetapi keudroe-droe bak-bak son han seuleusai. Uroe nyoe meunyoe reuncana geutanyoe taneuk seulamat Islam nyoe geutanyoe generasi uroe nyoe. Ci peubuet lagèe Nabi yue. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidi." Bèk iya keu kajak u dayah. Bèk kajak pike rugoe, hana rugoe deungoe. Maté teungoh tabeuet. Allah peujeuet geutanyoe asoe syeuruga. Pakon? "Fa iza mata, mata syahida." Maté gata teungoh tabeuet adalah maté syahid. Bahkan Nabi na neupeugah, ci kalon dalam kitab Sirajut Talibin, ci kalon dalam kitab-kitab tasawuf nyang laén, ataupun kitab Fadlul Ilmi nyang laén. Peue neupeugah lé Nabi, manusia yang paling dekat dengan nubuah, dengan pangkat para nabi adalah orang yang muprang fisabilillah dan ureueng nyang mita ileumèe agama uroe dan malam. Lé ureueng muprang fisabilillah, artinya ureueng prang langsong. Mereka akan tumpah darah membela agama Allah. Lé para ulama tumpah darah, tumpah gapah-gapah geuh, trok bak tingkat gadôh pikeran geuh. Putéh ôk gohlom trok watèe, duroh ôk hana payah beuet keudroe-droe. Bak geupike keu agama Allah. Uroe malam hana geureumpok pike keudroe geuh. Mereka itu dekat dengan para nabi. Artinya, para orang yang berperang fisabilillah, mereka menyelamatkan agama Allah dengan pedang. Nabi juga lagèe nyan. Lé ureueng nyang jak beuet, seumeubeuet, geupeuseulamat agama Allah Taala dengan ileumèe. Nabi geuwoe muprang geupeubeuet ureueng. Geutanyoe tacok nyang ék. Syahid nyoe, insya Allah syahid. Biet-biet, kon pura-pura hana kra. Bahkan ata nyan nyata-nyata. Kenapa kita mau melawan padahai ata nyan ka nyata geujok lé Allah? Oleh nyan lom, "Wa iza ada, ada bi ajrin azima wal ghanimata." Kita tak meninggal. Geutanyoe hana meuninggai teungoh tabeuet. Hai adoe-adoe meutuwah, gohlom rugoe. Ureueng woe bak beuet geubri ileumèe lé Allah. Wal ghanimah, kamu mendapatkan ajran azima, pahala yang besar, dan wal ghanimata, Allah Taala akan geubri harta ghanimah kepada ureueng nyang beuet. Tapi beuet biet-biet. Beuet beutôi-beutôi, taprang nafsu, taprang jiwa, taprang perasaan daripada mencintai yang dilarang oleh Allah. Jangan main dengan cinta terlarang. Tawan deuh. Jangan bermain-main dengan cinta terlarang. Nyang ka cinta terlarang, mencintai yang dilarang oleh Allah. Itulah cinta terlarang. Cinta sehari dalam semalam. Siat udeb lam donya nyoe. Nyan bit-bit lagu, tapi na lagèe dah. Nyan yom lagu nyan, na jeuet na arti, kai kheun ju keuroi. Tanyoe na tangieng lam kitab, lagèe nyan geupeugah, udeb nyoe siat, buet that takarat gata. Takarat keu donya nyoe, adak barangkaban hebat tanyoe kan tawoe keudeh nyang tapuwoe peue. Ureueng jak beuet, ureueng jok aneuk u dayah. Ureueng syiek geutanyoe cukup sayang keu geutanyoe, na keujeuet geumè tanyoe u dayah. Geujak som geutanyoe keunoe, geujak keubah tanyoe dalam guha modern. Di sini kita diajari bagaimana memahami agama Allah. Seumayang jamaah lima watèe lam dayah. Óh lheueh nyan na istighfar, na seulaweuet, baca Al-Quran, peutumpah huköm Allah nyang ka lheueh geukeubah lé Allah Taala melalui Nabi Muhammad, melalui para sahabat dan para alim ulama dalam daya. Nah, keu jeuet peue geupeugah, ribatul ilmi min riyadil jannah, keubun, sepetak tanah, satu balai yang sudah seyok. Balée nyang ubit nyang karab rubah, walaupun tapeudab ngon ôn meuria, aleue jih riek nyang karab patah, dalam pandangan agama itu adalah kebun syurga. Artinya, dari situ kamu itu akan sampai ke syurganya Allah. Nyang peureulée ya dong dua, saba beuraya. Bèk woe-woe gampông, meunyoe gohlom trok watèe bèk mita-mita masalah. Meunyoe gohlom trok watèe untuk lé geutanyoe tawoe deungon teuhoreumat, bèk ilèe woe, bèk ilèe plueng. Ha, bèk teungoh taseumeubeuet hai gurèe-gurèe muda, tanyoe ka teuingat tiba-tiba mè muda baru lompat. Ha, beuneuyakin that-that Aisyah Ramtuah. Na dara barô hana payah jileumèe. Beuneuyakin na makhluk nyan. Makhluk unik ciptaan Allah dan kon iputroe. Normal, na peulami, bahkan lagak, ramé ureueng intat. Masih cukup banyak makhluk mulia, artinya para perempuan yang tak berhajat kepada emas dan permata. Hana peureulèe. Awak nyoe peureulèe gurèe beujeuet keu lakoe. Nyang kai meugurèe bubit-bit ju ngon sigoe taklim. Nah, pat awaknyan lah nyoe. Nyan kapeugah bak ayah, bèk gampuk-gampuk geupeukawen droe keuh, ka beuet ilèe. Nyang teuh man awiya lakoe lôn, na blah deh. Pat taduri. Pajan nyang trok teungoh tateurimong. Bèk meuhai-meuhai that jileumèe, keupeue jileumèe lé. Peue na taéh teuh ngon. Peue na tareubôh watèe jin. Hana peureulèe, lagèe tapeugah-peugah awak nyan ju. Nyang ka tapeugah i luwa dayah, dua-dua manyam i teungoh tublah ju. Nyang ka tapeugah-peugah i luwa dayah, dua-dua manyam i teungoh jih peulupah lé saboh-saboh. Bèk trép-trép that meutheun nyan. Nyang gèt meunoe tapeugah bak gurèe geutanyoe, "Ilôn teungku na, jeulamé lôn, neupeubuet lôn beutrok bak mahli ataupun neuseumeubeuet tamat mahli nyang keu nyan jeulamé." Ih, barang. Nyan nyang seuôt nyan nyoe. Ha, teuma hana taduri na cadar. Nah. Jadi bèk tapiké tagohlom trok watèe nyan bak tapeubuet, bak tabeuet tauhid gagah keudeh, bak tapeugah kudrah iradah timang keudeh. Watèe ka trok ka masalah bangai, ka hana meupat deuh. Teungoh seumeubeuet-seumeubeuet ju ilèe, bèk tapiké nyoe pat jeulamé meudara barô gohlom meupat. Oh, ka lôn mè tunangan, gohlom teuntèe seulamat ipih sinong nyang ka meuninggai malam singoh. Mumpung atan beungoh meuningkah, tangieng na jeulamé kadang sitan payah. Mana, mana, duh. Mah hana soe peugah-peugah sagai. Karena nyan keikhlasan. Meunan cit sidroe nyang lakèe inong-inong neubeuet ju ilèe, bèk gaboh, bèk gaboh-gaboh. Lakoe ka lheueh geukeubah lé Allah, lakoe geutanyoe, meunyo hana inoe na lam syeuruga singoh. Nyang meunan? Ha, hai peue-peue teuma ngon manusia nyoe meunyo na jodoh, alhamdulillah. Oh, teukeudi ka lheueh tabeuet sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, han item malém, woe gampông meukawen, cok aneuk, peukirém u dayah. Kadang han item malém, malém aneuk teuh. Jeuet meunan reuncana lagèe nyan. Nyang peunteng agama Allah Taala beudép. Gai tanyoe nyang mantong manyak-manyak, bèk program nyang hana-hana peureulèe. Bèk lé geutanyoe teungoh tabeuet kahawa tamita péng, ya awak nyang tamita taireumpok. Mantong jak geutanyoe awak dudoe meuteumpat jak dah. Nyan kon lagèe geukheun lé Ibnu Ubaid. Peue na peugah? Ad-dunya jifa tasarruf. Wa man talabaha kalbah. Ya ibadallah, geupeugah lé Ibnu Ubaid, wahai hamba Allah, ketahui olehmu, innad dunya jifa. Wa kalbu yamlikuha. Fa kaifa kana kalban saghiran ayyamlikaha. Hai, donya nyoe, nyang donya nyoe geupeugah bangké, najih, tempat yang penuh dengan dosa-dosa. Dunia ini penuh dengan kegelapan karena pemainnya adalah ahli kejahatan. Soe nyang hak meu'en lam dunia? Iblih dan syaitan. Seupôt donya nyoe nyang na peungeuh tok lam dayah, lam gampông leuleuen hu keudroe. Ka lheueh geutanyoe gampông, azan di dayah imong geu, di gampông tiga. Miet sihat ibu-ibu. Miet na sihat ibu-ibu, lampu na sabu. Oh, deungon seumayang di rumoh droe maté-maté. Peue meucéh jajan tajam lasah teuma. Nyang teungoh peugah azan nyan panggilan Allah. Allah Taala geuhôi geutanyoe mah hana sawa azan di banjara. Maka tanyoe lam dunia nyoe, geupeugah lé Ibnu Ubaid, dunia itu adalah yang menjaganya, yang menjaga dunia anjing, anjing besar. Nyoe tanyoe nyoe mantong taduek lam dayah, taplueng lam dayah, reuncana taneuk jak reupah bangke nyan. Hai, asèe nyang jaga-jaga bangke i luwa dayah, nyan ka meujanggot. Ka meumesè, meubulèe dada. Ka icrueb ikeue bangke nyan 30 thon nyang ka u likot. Itanyoe teungoh jeuet keu ureueng ka hawa teuh jeuet keu asèe. Nyan bée ban lahé. Kiban tareupah ipajoh sigoe ngon bangke hana teuingat. Anjing tidak akan pernah mau menerima kalau dia terusik walaupun anaknya. Nyang ka jeuet asèe ngon barangkasoe meurumpok teutap anjing. Hai lakoe dang sampai idroh si. Asèe hana pernah tunduk kepada siapa pun, yang tunduk jih kepada pemimpin. Keu ureueng nyang cipta, kepada yang menciptakan dia. Iblih lagèe asèe. Nyang na yo Iblih keu Allah. Asèe nyang na yo keu majikan. Dah hana peureulèe tameudawa ngon asèe. Imam Syafi'i ka lheueh geupeugah, "Aku ini serigala. Aku ini singa. Singa tidak akan terpengaruh dengan gonggongan anjing. Karena sampai dengan kapan pun, singa tidak akan pernah mau berjalan dengan para anjing yang kelaparan." Asèe watèe mita ampeuen, idroh. Iturak ramé-ramé, ipiyôh meugleh, barô icok. I singa, hanjeuet meusapat ngon asèe, han meurumpok ampeuen. Ijih ipreh ampeuen, ngon iéh, iluem. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Bèk gabuek geutanyoe ngon iturak lé po nyoe, iturak lé po jih. Geutanyoe droe teungoh tajak duek ju ilèe." Meunyoe ureueng carông, han geumeudawa ngon asèe, tapi geuhôi poi. Tabeudôh tanyoe tajak bak rumoh, geupeugah. Nyoe kaedah jak bak rumoh nyang na asèe. Trok bak pintoe rot, asèe patéh mana. Nyang hana saban ngon bèe poi mandum idroh, adak ma poi. Geukheun lé ma ureueng po rumoh, "Hai bèk kadroh lôn. Nyan nyang bi bu kah aneuk lôn." Igrob-grob idroh. Meunyoe na asèe rumoh, oh, ci asèe u sampéng bèk di eu lé asèe karu that. Telepon ureueng po rumoh, "Ah, lôn i luwa bak pintoe rot." "Man, pane na, na awak nyoe?" Iteubiet po rumoh, idong bak pintoe rumoh. Na buka pintoe, tamong ju. Nyai beudôh asèe, ingieng teukeudeh sigoe, ingieng keudeh sigoe. Nyoe po yu, nyoe iem. Mangat that tahadapi asèe. Asèe seutia. Rot meuseutia ngon-ngon, nyan geuyue cok tabiat jih bacut. Bacut bak seutia. Dan geutanyoe beubulu bak tamita ileumèe beulagèe bulu asèe. Mita ju beu, óh lheueh nyan tamita nyang na beumanfaat. Meunan nyang geupeugah, bèk salah tacok keusimpulan geutanyoe. Teungoh tabeuet-beuet ju ilèe dong tuah bacut-bacut, insya Allah pasti akan jeuet keu buet. Bèk tapike nyang hana peureulèe. Pengkhianat dalam Islam adalah orang yang tak sayang kepada para anak yatim, para fakir miskin. Nyoe lam kawan tanyoe na fakir miskin. Kalau kita mau membela antar sesama cukup mudah. Kiban cara lagèe haba bunoe tapeugah. Teungoh tabeuet bèk le that keuluh kesah. Meunyoe taneuk peugah peungalaman ureueng jak beuet kan habéh-habéh. Karena meunurot phon lagèe nyan peungalaman. Watèe lôn jak beuet, ilôn na peungalaman droe lôn. Ureueng droeneuh jak beuet lawét nyoe, ureueng droeneuh na peungalaman droeneuh. that berbeda menurut masa nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe. Ureuëng droe nyan jak beuet, neumagun ka ngon kosmos. I kamoe, óh watée lôn jak beuet jameun, magun ngon kompor. Watée abu jak beuet jameun, ngon kayée. Hana kompor. Nyan pih kompor, kompor, kompor thot. Panyang lidah, paneuk lé, peungét lé siblah. Akibat tapeugah mai dayong dum nan jeuet deh. Lôn teuk lôn jak u dayah phon sinoe lôn tanoh. Óh watée lôn magun, han trok lôn ngieng lam kanoe. Payah peuduek bata untuk jenguk lam kanoe. Mangko peue manyang-manyang that geupeuduek kanoe, manyang-manyang pok kamé. Resiko, awak ubeut, han trok ibu. Rhah breueh cok peuduek inan, peungét lé bu, klik lé. Biasalah. Nan mantong peujuangan. Boh jih, óh watée teungoh-teungoh tajak beuet. Pajoh bu hana meusetel-setel that. Duek, pingan bu hana teungoh dot. Meuseuti beumanyang pingan bu ngon ulée. Nyan hana, tapajoh bu tanyoe, icok eungkôt iték, icok eungkôt iték. Iték pih na imé. Bèk sakét. Hai iték hana tateupeue pih iték meurok-rok nyan, tapajoh bu nyan, tapeuduek pingan bu nyan. Awai jih pajoh, jih ramé-ramé dah sidroe. Na phét maséng-maséng, taseumeurah han jeuet, tapeue han jeuet. Makanya dalam dayah tanyoe geudidik mental. Makanya geukheun, kalau kamu telah hidup di pesantren, berarti kamu hidupmu setengah ala militer. Tanyoe terkontrol. Militer nyoe. Senjata na, teuntra biet-biet na budé, senjata tanyoe doa. Soe teuga? Teuga doa. Meunyoe biet idong doa, hai teubiet na budé. Ya kan? Mantap tinggi kan? Meunyoe hai teubiet, ho, tajitée lé. Tanyoe geudidik inoe göt untuk kenal orang tua teuh. Tamita soe syedara teuh nyang beutôi. Innamal mu'minuna ikhwah. Maka dalam dayah nyoe bèk saling caci, saling maki. Kalau kita ingin pulang dengan selamat, aman dunia wal akhirat, jangan pernah lari daripada tempat belajar ilmu agama. Sebelum kamu tahu siapa dirimu sebenarnya, maka jangan pulang dulu. Gohlom tatong atô nafsu beutalu, beumeunang Allah, bèk ilèe tahu, wahai atuh-atuh tua. Bersabarlah. Ureueng beriman bukan tipe orang menyerah. Menyerah sebelum berjuang, itu pengkhianatan dalam agama. Orang mukmin adalah manusia sejati. Manusia yang sempurna akal diberikan oleh Allah karena kita punya hati. Orang beriman tak pernah kata-kata menyerah. Mengalah, mengeluh pun tidak. Tanyoe ureueng meuiman, hana menyerah, hana peugah-peugah han ék lé. Adak han ék jak lom. Meunyoe gohlom meunang muprang sabe. Meunyoe han ék, piôh hék siat. Kon woe gampông. Pat cit lagèe idin éh lam ilée. Ci jrob-jrob lom dua uroe, óh lheueh beudôh jak lom. Bèk plueng, bèk BO, masalah ka plueng, meuninggai mak, meuninggai yah, na caba i gampông ka taplueng. Ka hana tajak beuet lé. Hai, aneuk yatim nyan. Tanyoe yatim, tanyoe ureueng gasien, leubeh rayeuk kemungkinan untuk jatah malek. Pakon taneuk kelola harta bu teuh? Meunan that. Tanyoe gasien, teuka gasien. Talakèe idin hana tabeuet lé. Peubuet hana jak u blang. Teuka u blang, blang gob. Padum hana padé. Hana tapike peue na. Taduek inoe dayah pajan uroe nyang ka deuk. Teuka gohlom deuk dalam. Han deuk ureueng dayah. Pakon han deuk ureueng dayah? Nabi nyang jamin, Allah Taala nyang yue. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Yang kamu takutkan itu apa? Yang pertama, jadikan dirimu orang yang benar takwa kepada Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, jalan keluar selalu terbuka. Warzuqhu min haitsu la yahtasib, rezekimu sudah telah disedia. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Oh, dan tujuh. Kon lheueh buet habéh raseuki, bak mita-mita raseuki nyan. Lagèe ureueng mita raseuki bak jalan, gohlom raseuki, gohlom meurumpok, ya kan meninggal. Tajak aju ilèe raseuki ka lheueh geukeubah lé Allah, na jatah udép, na jatah raseuki, le ngon di geubri lé Allah. Meunyoe peureulèe ngon le, bèk pajoh sidroe, bagi-bagi keu ureueng laén. Nyan habéh-habéh. Karena Allah Taala malèe geuh han geubantu ureueng nyang galak bantu-bantu gob, bantu hamba Allah. Nabi neutanyong, na ureueng tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe lé ureueng takwa nyan?" Geujaweueb lé Nabi deungon singkat, Tahukah kalian siapa man yattaqillah yang sebenarnya? Hana, ya Rasulullah. Man tafaqqaha fi dinillah. Tanyoe ureuëng jak beuet, ka ureuëng jak ikot majlis taklim, tanyoe kan hina majlis taklim. Bak majlis taklim cuman geubri surah kesimpulan. Tanyoe ureuëng dalam pesantren. Ci buka kitab Matabina keulai. Tafaqqah atawa dan takallama. Takallum artinya kita tak berhenti pada satu masalah. Setelah kita paham satu masalah, pasti kita akan ingin tahu yang lebih daripada satu masalah. Mencari masalah setelah masalah, memahami masalah setelah masalah. Nabi neukheun, "Man tafaqqaha fi dinillah." Ureuëng nyang uroe malam han geuwoe-woe, tamat kitab geumita kitab, sampai gobnyan geucok keusimpulan, geujok lé Allah keuteunangan jiwa dalam memahami agama Allah. Meunyoe gohlom teunang, hana jak tahu, tafaqqah. Kita akan selalu berusaha, terus belajar dan belajar. Tidak pernah kata-kata mengalah. Apa tidak pernah kita mengatakan menyerah? Hana woe gampông, hana peugah hai lé. Jangankan menyerah, mengalah tidak. Jangankan untuk mengalah, mengeluh itu bukan tipe orang Islam. Geutanyoe ureuëng na iman, tanyoe na Allah, peugah bak Allah. Nabi neukheun, ureuëng nyang uroe malam jiseumeubeuet, ié beuet, diibadat. Kafallahu ma ahammahu. Susah geutanyoe, gohlom susah ka geubri ubat lé Allah. Gohlom susah ka geutanggong lé Allah. Karena mandum masalah dari Allah. Allah tidak akan memberi masalah kepada hamba-hamba yang tak pernah bermasalah. Oh, na goe masalah, nyan tanyoe tapeugah masalah karena ingin lari daripada tugas nyang ka geujok lé Allah. Bèk mita-mita masalah, jalan keluar sabe na. Rezeki pakriban? Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Ayat Al-Quran, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib," itu pertamanya berlaku untuk ureuëng tafaqqah fi dinillah. Nyang ka jeuet bunoe lôn peugah, tanyoe ureuëng pesantren, ngat bèk susah dalam kehidupan. Tameukawen, tameukeuluwarga, watèe ka trok watèe singoh, sabe-sabe, saban-saban dayah teuh. Ngat santôn muphom. Ngat na peutimbangan. Kon hanjeuet meukawen ngon ureuëng luwa dayah, arti ngon ureuëng dayah, ureuëng nyang tueng ileumèe dayah. Nyang göt tameukawen sabe-sabe lam dayah, lheueh tameukawen lé geutanyoe ka seuleusai, ka lheueh nikah, ka lheueh ék peulami, cok peurumoh, cok lakoe, woe lam dayah beuet lom. Nyan barô groe, nyan ka meunan. Oh, nyoe han taduek, han tabalek lé dayah, oh, peugöt balek droe. Beureukat jih beuna lam dayah. Hai nyan, sidroe ka beuet ilèe beuet di, bèk dua lhèe thôn ka jak beuet, peuet thôn ka beuet, ka teuhong tan, ka meukawen ngon teungku syik, icok jaroe gob nyan masalah. Kiban cara dia jeuet keu umi, umi jeuet dong hirau. Sisat gob tu, ci beuet beutrép-trép, meuna masa panyang-panyang, meunan tanyoe gurèe, tameukawen ngon ureueng nyang ka trép-trép beuet. Bèk tajak preh aneuk miet ban droe, meubungkus tambuk lam idong tuléh. Ci kalon, kita senior, masa cari junior? Hah? Nyan, hai nyan, hai lôn meunan geupeugah lé ureueng-ureueng awai, lé gurèe-gurèe lôn meunan geupeugah. Ha, itu nyang tajak takan ukuran droe teuh, tauko droe teuh. Ha, bèk gadoh tabanding meunoe, tabanding meudéh. Meunyoe ingin bahagia, jadikanlah dirimu sebagai dirimu. Jangan kamu ingin menjadikan dirimu sebagai orang lain. Nyan han bahagia tanyoe. Tanyoe droe lagèe nyoe, kiban hawa lagèe gob. Tanyoe ureueng Islam, kiban galak lagèe kafé, kafé, kafé lah. Islam, Islam. Meuiman, meuiman. Nyang hana iman, hana iman. Ureueng kaya, kaya, ureueng gasien, gasien. Lé ureueng kaya hawa geuh keu gasien, nyan hana barang. Pakon hai keu udép, karena gobnyan kaya. Tanyoe ureueng gasien, hawa jeuet ureueng kaya, antang maté teuntang kaya. Aduh, taraba-raba peurasaan, duek binéh jalan, aduh, lôn gadoh, cék gadoh. Tengok-tengok moto gob, aduh, kaya tengok moto nyang goblok. Eh, dah, moto tong nyang goblok. Gadoh tameulumpôi tanyoe hawa teuh lagèe gob. Tanyoe ureueng dayah memang hék. Pakon hék, kiban han hék ilèe buet lawan nafsu. Ureueng muprang, awak jak u dayah mujahidin, ureueng muprang. Kon jak u dayah Yamen. Eh, tanyoe até geudhôt lé teungku ka beungèh keu teungku, lapor bak abu, lapor bak syara, mumpung urusan that. Lheueh jak lampôh gob, peugöt preman inoe lampôh gob, yue thot gob lom. Ngon gob ho, ngon lôn bèk. Ilôn kutem teuka trok sagoe. Ha, bukan sabar ada batasnya. Saba nyang kubé buet, nyang kubé buet jaweueb deungon seubeunarnya. Tanyoe ureuëng jak beuet nyoe kon ureuëng jak jok droe keu gob. Jak jok beuet, tajak jok droe teuh. Tayue peujeuet droe teuh beujeuet keu ureuëng. Kareuna teugeumé phon lima teumanyét. Oh, manyét meujak-jak, oh, keu awak kah, nyoe barô keuneuk na. Barô keuneuk na nyawöng, meucut-meucut sapo, barô ilhap-lhap. Ha, lagée tacah api tuak bateri. Teungoh geucah idong peunoh ié bateri, han trok 5 minét. Ban geutarek cok lôn julom. Maka dalam udeb teuh, bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumé udeb Islam. Islam ileumé nyan na bak gurée. I gurée geucok bak gurée kareuna ka udeb droe geuh, geupeuudeb gob. Geuseutèl lah geutanyoe bacut-bacut, geupeurunoe ileumé akidah, geupeurunoe ileumé ibadah, geupeurunoe ileumé macam-macam, geupeurunoe ileumé tasawuf ngon seulamat. Geuajari geutanyoe, óh lheueh geupantau beungieng, geupeugöt lé ujian, beungieng teuh ka udeb. Nyang udeb-udeb, nyang gak-gak udeb, ha, nyan geubri hadiah teubiet. Walaupun geujok sikrek cakro, lagak hana lagak nyan hana urusan. Pokok jih ka geujok sibagai hadiah. Tanyoe tabeuet nyoe geujak jok lima teuh. Tanyoe manyét gak jok. Meunyo ka udeb peubuet keunoe. Nyan mandum janazah ho. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Ci lom kita alim ta'lim kali. Ureuëng jahé maté gohlom trok ajai. Nyan nyang wéh-wéh hana jak beuet, manyét mandum mampu tameungon mah. Hawa teujeuet keu burông dan teungoh cok uroe nyan. Angkon-kon nyawa droe keu ureuëng geupeugah lé Allah keu burông hawa keu nyawa. Trok u dayah lakée woe u gampông, até ideh gampông lakée jak u dayah, trok keunoe u dayah ka lakée jak u laén. Nyang galak keupat ilée. Ataupun meunoe jom nyang inoe kon ideh kon ci beuet Yasin teupeu teungoh jok droe paléng mawöt ju udeh. Hai paléng taduek hana aman, kan dak éh ideh ju. Trok keudeh hom kibayang hi hi. Meunan geutanyoe tamudeb beuna konsep. Ah watée teungoh geupeudeb nyan macam-macam geupeugah di teungku. Dan tapeugah bak ma teuh, nyoe ilôn ka na jok, bék na saweue-saweue ku. Pakon nyang na saweue teuh masalah. Peue masalah hana jadeh udeb. Idroe neugurée neucok keusimpulan meunurot keusalahan. Neupeugét honda brok, neupeugét moto brok, neupeudeb meunurot benda. Bék geuyue gantoe geuyue boh angén, tagantoe geusi nyang taweueng. Geutanyoe boleh tapeulajari. Geutanyoe nyoe, tangkan nyoe masalah. Masa honda tiga engkol udeb, teuka that iko mati, nyoe pasti na masalah. Honda baru honda. Ha, teuka-teuka na meukhong di rumoh, langsong udeb. Paih tajulok igoe tagah, idong jibak thon, maté jih. Nyan CDI na timang. Gantoe CDI. Kirém beurita u gampông. Ha, untuk tarehat. Ha, nyang patut gantoe patri, gantoe patri, gantoe seulende, gantoe seulende, bék di gantoe seulende, nyan koh renti. Hanya mere. Geutanyoe gurée beulihai, kalon, óh lheueh beuna takontrol. Meunyoe teukeudi beusoh lôn peuseuring tiek lam kulah. Meuhan-han tatupat pat masalah, tapumpa-pumpa na idong angén tan. Mandum na jak tanya. Na, dan ka lheueh talewat, ilôn ka lheueh lôn lewat ata nyan. Bacut-bacut sapo ka lheueh tarasa. Na ka jeuet bék meungeuluh-meungeuluh. Meunyoe tanyoe beuti, meuseu teukeudi honda ka meugeuratan, nyan payah intrang ngon solar, payah plé bensin. Óh watée buka baut, han jeuet ngon kunci biasa, han jeuet ngon kunci otomatis, payah pakai kunci Inggris, payah cok palepeh. Biasa ngon udeb. Meunyoe trok ma geutanyoe geupéh-péh ka nuweuh. Aneh, ka bri honda ke pane lom. Nyang keucok geupuwoe gampông, nyang ka jeuet bék ka meungadu. Han udeb teuh. Bék béok-béok kaki, peugah teuntra teuh latihan bencong. Nyang blah-blah nan agam meusaboh geujok lima teuh. Meunyoe teukeudi béok sakét lakée woe gampông, nyan mita rot tuha blah deh jok keu blah nyoe. Jok beutôi-beutôi ciknot nyang hai tem jak lé meubeuta. Nyoe hai. Dan gata nyang rot nyoe inong, ban saboh inong geubri lé Allah, hana cacat. Tipe orang perempuan adalah punya kasih sayang. Sama kalian ada keunikan yang tidak ada pada kami laki-laki. Itulah yang dikatakan dengan Rahim. Rahim nama Allah. Dubna sayang Allah Taala keu ureuëng droeneuh. Sifeuet Allah geutitip bak tuboh droeneuh. Rahim. Bak ureuëng agam ka Rahim, almarhum. Ya kan? Jeulaih tu, ha? Jeulaih. Ha, jeulaih, kalau geupeugah lé aduen jeulaih. Itanyoe ureuëng inong, ha? Itanyoe ureuëng inong Rahim geubri lé Allah. Berarti orang rahim orang yang banyak kasih sayang. Tak ada kasih sayang yang banyak kecuali dengan kesabaran. Ha, maka bersabarlah. Beuseuring tabaca, "Wal asri innal insana lafi khusri, illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Renungkan katanya, bak droe na keuhormatan geubri lé Allah. Droe rayeuk that keusabaran. Kalau kalian tidak bersabar, maka siapa pun tak akan terlahir ke dunia. Hai teungoh mumé taplueng-plueng tameu'en voli. Kan duroh aneuk-aneuk pada berjalan. Bukan ke? Hanya hai teungoh mumé tapajoh boh tutui, tapajoh boh timon wah, kan peue nyang na keumah hai. Hai, tanyoe ureuëng nyang kon geubri lé Allah Taala nyoe geudidik geutanyoe beujeuet keu ureuëng sopan, orang yang mandiri, tanyoe ya agam-agam beuaman. Agam geutanyoe teungoh talatihan teuntra nyoe. Nyang bagaih lewat até itrom lé komandan, idéh lam got jih, siap dan. Bék teungoh udara dilée siap, nyan itrom lom. Tanyoe teuntra, sit payah tayue trom bak komandan, taneuk ngieng dubna ka na keutahanan tuboh. Tayue poh droe teuh, taneuk ngieng dubna na keusabaran. Bék-bék ôk geucupiet, bék ôk bileuek, mumang cirét, kirém beurita u gampông nyak cok ilong hai lé. Geupeugah lé yah, hai peue buat cok baroe baleueng buya itat, nyan kira mangat that duek deh, nyan jijak droe 3 minggu. Hai, bék kaya ancam yah keuh. Preman that awak kah. Maya keuh ka kalawan abu keuh. Ka kaya peugah meunoe hidayah meudeh sang-sang lam nuraka geujak beuh. Ilong pribadi ilong gurée lôn peugah bak ureuëng droe. Cara lôn hadapi ureuëng uroe nyoe, ureuëng-ureuëng nyang ka trok u dayah, khusus u dayah lôn, meunyoe iplueng han item jak beuet lé, alamat kutupat ka lheueh na bak buku stambuk, nomor HP kutupat, foto na, number na. Kulapor nan bak polsek, bak Danramil ataupun bak Polres, kuyue seutôt. Kutuoh peugah beu droe. Kuyue droe beuhareuem kudroe. Lheueh droe hom nyang biak kuculok lam sel. Meunyoe hana meujanji han iplueng lé ijok i dayah sabe-sabe, hana kubeuleu-beuleu. Geujak abu u dayah gata nyang meuteukeu pun nak culok aneuk lôn lam peunjara, peue salah ka lagée pancuri, nak peumalée-malée kamoe. Ha. Idroe tamong nuraka apa tamong syeuruga? Ci jaweueb nyai lé tipu. Baru tapeugah haba lom, ungieng droe waras pungo. Ungieng teuh neupiléh, meunyoe ureuëng waras syeuruga geupiléh, meunyoe ureuëng pungo, boh grob ju keudeh. Hai syeuruga biya, meunyoe syeuruga, gét iduek jih lam peunjara daripada neuduek droe lam nuraka ngon mai. Nyang iwoe u gampông seumayang tan seupôt tan, ipajoh lé-lé cak kaméng keudroe. Nyang ka jeuet di teupée bak honda lewat nyoe meutempé tan lé. Bahaya that aneuk manyak lewat nyoe trok lam gampông. Lém cap kaméng, ipajoh, ihueb. Tidak tempé honda ka hana lé, peugah lewat tempé, hana lé tempé-tempé lé nyang u. Peugah hana lé, hanté, hanté beuet. Gapu, kaphô ureuëng maté beuh. Nyan itôb kaphô ureuëng maté ihueb. Moh peue tahueb kaphô ureuëng maté deungon kon tahueb langsong tajak bak ureuëng maté mumang teubiet kan? Awaknyan ihueb. Peue generasi nyang generasi Jawa? Lôn peugah lôn bak ayah, peue neunak tamong lam nuraka, meunyoe tamong lam nuraka, yak cok aneuk woe rumoh. Meunyoe teukeudi droe tamong dalam syeuruga, bah kuuroh ilôn, ubé ék, nyan hai kupulang bak droe. Ilôn kuyue droe ureuëng, mainoe. Oh, tapeugah geutanyoe, hai, lagée-lagée nyan biya nyang ka lheueh tacantui geutanyoe, kayue, kayue, ha, amar ma'ruf nahi mungkar bék tikang khan. Ka Quran lé lom, na tanggong jaweueb tanyoe ngon Allah Taala. Ureuëng nyang biarkan gob dalam salah, salah. Ureuëng nyang peubiyeu gob dalam keubodohan, tanggong jaweueb deungon Allah. Anjeuk nyak bék ka plueng-plueng, bék ka geureutak-geureutak abu keuh. Nyoe lawét nyoe ka lôn tu'oh peugah bacut karena kana balée droe lôn. Yak kheun bak abu, Neupike mangat that jak u dayah. Kiban hana mangat jak u dayah, ka umpeuet teukoh kah. Keu droe kutangku pajoh kuajok keu kah. Ha, bèk neupike mangat duek dayah. Nan teupeu masalah. Peue? That seumayang. Nyan masalah phon. Masalah phon trok dayah that seumayang. Na seumayang that. Limong watèe, ya kan? Teuma idéh di gampông saboh watèe beumeuhi di ai dayah. Kan lagèe haba bunoe tapeugah. Ata peugah bak ayah, neuci jak beuet lom sigoe minggu, neuci ikot jamaah beurutin. Nyan teukeudi hana neuikot jamaah, nyan itiek lam kulah, neupike droe mangat. Neujak beuet droe lheueh kukirém péng ilôn. Alah, hai ko. Mata gob kirém tan tateu'oh pajoh rencana mita jok keu gob. Bèk meunan. Gagal nyan, gagal teungoh seudeh teuh. Jak woe gampông boh peubuet, nyan lagèe nyoe ka nyang main game. Pane na permainan nyang hebat-hebat that. Permainan lagèe nyoe tipe permainan bangai, bangai abéh. Ha, muprang lam HP, meunyoe droe kupeugah, maté luwa. Hai muprang nyang ureueng muprang game PUBG, ureueng nyan nan ituba ubé raya até inup, droe inup u meja, meukeum bangai. Hana itée, hana itée, nyan kureumpok nyang langsong na kureukam. Lôn teubiet bak keudè kupi, kukalon teuma awak meu'en game prang nyan, isurak ubé raya, ka plueng, ka nuek, soe yue plueng, soe yue nuek, kan soe. Ha, tapi bak jaroe itigon deh, ka timbak, ka grob, ka nuek. Kiban cara ka nuek, plueng iduek di meja. Manyang hana maté. Eh, ka pungo kah? Tamuprang ngon HP. Ilôn kupeugah, ipeugah keu TikTok. Hana muphom urusan, dia tapeugah nyan. Muprang lam HP pura-pura, até maté luwa hi biet-biet. Hana seumangat bu-bu han pajoh, sabab ka jiôh that bak jak. Uroe malam jak mita paket free péng tan. Até hana ipudek wifi gob beungèh. Nyan mental awak reuncana neuk mat nanggroe. Hah? Meurangkang keumiet dulu, hai nyoe jaga reuncana peutimang nanggroe mupu. Ipike jih muprang inoe luwa sama ngon prang lam HP. Meunyoe muprang i luwa, meunyoe ka syahid, caheueng, lam HP hana bubu. Nyoe uroe nyoe meugantoe keu lam HP, HP game nyan, ka imeu'en game laén lom. Uroe malam ureueng dalai ngon chip, putra chip ho. Sidroe kupitan kudoe. Ipeugah lé teuh meurumpok ngon ureueng na istilah droe. Kiban, alhamdulillah, na meunang pulang yuk. Padum, na 17 B, putra B, bui. Hai tingkatan daripada B kan bui. Na meunang bui 17 boh. Puwoe trok rumoh. Beulara ideh. Lambung. Kiban cara tateumiki nyang lagèe-lagèe meunan? Nyang keujeuet hai nyan, teungku gohlom sép bèk kapike ka leubeh. Ureueng malém gohlom sép bèk kapike ka leubeh. Meunyoe teukeudi leubeh teungku, peubuet ka beuet keunoe, ka na dayah di gampông droe ka maséng-maséng. Han sép. Nyan nyang gura awak-awak dayah main game nyan. Teungku bangai. Nyan ngon droe na apa ngon awak jih. Oke, ka jarang, oke, ka puléh, padahai meutamah thot. Ureueng dayah ka meu'en nyan, hana teudoh beulaku pih. Ka takheun ureueng hana teupeu-teupeu meuteumé. Ka jeuet lah. Nyang bèk tanyoe teungoh taduek dayah, wat lagèe meudeh mangat tawoe gampông. Nyan tawoe gampông meudeh teupeu-teupeu tateubiet nyang meu'en, nyoe Honda tan, hue lé beudeulai. Sayang teuh. Nyan dipeugah inan woe inan Honda tapike kan kaya. Padahai Honda gob siat. Taturi keuh hai. Kiban han taturi lé sabe-sabe Aceh teuh. Bansa teuh kiban han taturi. Ureueng Aceh teuh ureueng leubeh pungo. Hai tateupeue leubeh pungo meunoe, hanjeuet ureueng pungo geuh nyan ngon gob. Nyan teuh meudawa mirah aneuk mata, silak pai luweue, soh-soh meja. Ikah pajan ka pungo keu gambaroe. Ikah barô keuneuk pungo, ikah barô keuneuk puléh. Ka ci sipat sigoe padum pungo kah sipat pungo lôn. Pungo han geutem matrét nyan di ureueng tanyoe. Hebat that bansa teuh, ha? Ha, tanyoe si bansa teuh leubeh, trok bak pungo nyan ureueng gob. Nyan leubeh gob, leubeh tanyoe. Ci beuet beubereh-bereh siat, ngat tapeutimang nanggroe beugöt beujeuet. Göt nanggroe deungon na ibadat, deungon na ileumèe nyang beumanfaat, insya Allah Taala göt. Neuwoe awak droeneuh singoh teungku, Nyoe lôn nyang lôn peugah-peugah nyoe, lôn ka lôn hadapi, baroe jih gurée-gurée tanyoe geupeugah bak, gurée-gurée awai geupeugah bak kamoe, hai na geupeugah bak lôn, geupeugah bak ngon-ngon lôn. Uroe nyoe tanyoe ka jeuet keu peumaén. Kareuna na seulamat geubri hidayah lé Allah Taala bak sapo, neuwoe awak droeneuh teungoh nyoe dub noe ramé neumeuribée neuwoe. Ci peudong balée sapo-sapo. Insya Allah, maséng-maséng peuseulamat jurông droe. Seulamat. Peubuet aneuk keumuen droe, bék hana peue-peue lé teuh kawoe geumpok. Bék neuwoe. Mai lôn hana péng kulée. Ka lakée. Bak soe ka lakée, meh ka jeuet ka lakée bak lôn, kubi nyan na. Hana kriet lé lôn keu ureuëng nyang beuet, sabab lôn teupeue, tajok keu ureuëng beuet nyan hana rugoe. Ureuëng meuseudeukah keu ureuëng beuet, saboh teugok ie tajok keu ureuëng beuet lagée tarehab Ka'bah 70 goe. Irehab Ka'bah sithon sigoe, mu dan sép. Teukeudi sép péng pih hai birehab, igoe peureulée pahala keudroe. Meunyoe teukeudi peureulée sép pahala, cok Ka'bah puwoe keunoe Aceh, lagée meugah lawét nyoe. Nyan ka meurumpok, ka meurumpok rehab insya Allah. Ha, hai kan nyang kai puwoe keunoe, nyoe teungoh mita buet lé. Mampu. Hai na beurita meunan, hana pat lé kudeungoe ureuëng nyan lé, soe peugah lé pane ureuëng uma. Harôh kusimak keu haba nyan, oh, meunan goe. Teuma harapan lôn meunoe meunyoe kai puwoe, bék kuduek jiôh-jiôh that, bék ideh bola simpang. Peurasaan lôn, ilôn nyang ipuwoe, ipuduek di daerah Peurada mantong ngon soe bak soe ureuëng. Ha, hai dari jini mai ureuëng droe jiôh baju, ureuëng droe peugah, "Bèk idéh nyang peugah." Ya, ini tahu dah. Ha. Oh, pai ureuëng dua. Allahu hai. Boh dup-dup nan ureuëng di luwa dayah, na hawa keu kawoe. Na hawa keu kawoe? Nyan meunyoe bit kawoe iék pungo nyan bak wakah nyan soe ubat. Hai ka pungo-pungo jahé, pungo hana seumayang, pungo wét-wét, pungo nyoe, pungo jih, peue tapeusabe tanyoe ureuëng dayah ngon ureuëng luwa dayah. Awak luwa dayah cit meunan udeb. Nyan ka sama lagée ureuëng galak keu kafé teungoh Islam. Mangat keudéh meunyoe jeuet kafé dayah di meunyoe beusi keudroe teuh. Hana soe tam that. Boh jak laju peusekadui inoe lah. Oh han, ilong-ilong Islam, meunyoe Islam teurimong. Ureuëng Islam na peurintah, kafé pih na teukeubah lé Allah biasa mantong. Jak aju bacut-bacut sapo. Allah Taala geupeuduek seumayang geutanyoe, geupeuduek iman, geupeuduek nyoe, geupeuduek jih Islam. Geupeubrat inoe geuneuk peuphui keudéh. Lé awak jih geupeuphui inoe geuneuk peugeuhon keudéh. Pat keudéh, trok lam kubu. Pat kubu, meunyoe guda biet-biet lam krueng. Tanyoe ureuëng dayah, guda mé sira. Awak luwa dayah, guda mé gapeue. Nyan guda mé gapeue, rumpok rilée, rumpok mé emban. Rumpok mé nci, pakon gapeue di rumoh mi. Itanyoe guda mé sira, ceungat ceungiet, ah, deuh, patah teulimuh daripada bah. Ikheun lé guda mé gapeue. Hai, na ka teupeu. Po tanyoe hana geuheu ka. Nyang ka nyan peue-peue nyang mé balu. Itanyoe nyang teungoh mé sira tapeugah, nyoe bi keu kah peugah. Keu sigi lanya tapi. Padahai ipo tanyoe kok sayang keu tanyoe. Singke keurueng, kon simete keurueng. Hana sipat, hana simete. Lhok hana pat peugah. Inna dunya bahrun amiq, lagée geupeugah lé Luqmanul Hakim. Ka tapeugah haba bangai, takarang haba hana meubuah. Na, ya tanyan lam kitab, nyang ka jeuet na geupeugah. Trok lam krueng, lé guda nyang mé sira, inoe i darat ikheun innalillah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hana di kape. Pakon sira geuhon, ié krueng tajak. Trok bak teungoh krueng lham, ipike lé sira mé sira, ipike lé guda mé sira, ijih akan karam sigoe ngon sira. Padahai salah. Lé guda mé gapeue trok binéh krueng mantong khé. Ipike jih mudah imeulangue. Nya, hana idong gapeue. Sira até jeuet, até meurumpok ngon ié, dia itu akan mencair. Makin brat bulut, makin brat le jeuet keu ié. Trok bak teungoh krueng, nom guda mé sira. Sira watée ka nom dalam ié, mandum jeuet keu ié, tinggai umpang tho, ilangue lewat laju. Lé guda mé gapeue, taci bayang gapeue bulut. Padum geuhon gapeue bulut. Na ka tom ka mayang, na tom ka meurom-rom ngon bantai bulut. Sakét that kan? Lagée keunong boh tutu idéh. Hai bantai nyang le-le keunong ié babah, han ka meujak-jak. Ukuran kreueh jeuet tatu'om igoe sakét. Ka meujak-jak. Nyan ngon bantai le ie babah nyan mantong teungku sakét até po. Peulom ngon bantai nyang bulut jih, i guda mé gapeuh trok bak teungoh krueng nyang keutinggai nan. Karam tak tahu bagaimana cara menyelamatkannya. Tanyoe teungoh tabeuet teuék, geuyue mulang, geuyue nyoe, geuyue jih, ngat teunang tu keuh. Ngat bahagia keuh, man ék na jaminan kaya, kaya nyang ka teuntée até. Meunyoe até ka kaya, laén lumpuan na. Ureuëng kaya nyang hana puwaih até, entah ngon beurangkajan, teutap gobnyan meurasa rugoe papa. Orang kaya, ureuëng kaya nyang geupeugah droe kaya inoe hai nyang tageumina péng, nyang tageungkeng droe. Ureuëng kaya na moto geukok jai, na keudè geukok jai, na pike droe nyoe hai mantong teungeut, ka teungeut. Gohlom teuh geupreh woe moto, teuh geupeutreun buet nyoe, geudoh wéh ka geudoh buet jih. Teutrok lé, puléh lé. Iék lé darah, iék lé, salah lé jantong. Geudeungoe lé moto ka mupok idéh, sang-sang gobnyan ka meuninggai, nyang meuninggai supé. Pat mangat ureuëng kaya nyang uroe malam geumita harta, dialah orang fakir yang sebenarnya. Orang fakir nyang inoe hat, lheueh ibadat Isya bunoe geubeudôh geuék. Nyang keuh ureuëng kaya, tanyoe bibi. Kaya that-that, inoe hat meunan hieng-hieng rot. Tapi kira wakah awai mantong kai teungoh sa nyan. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad. Hai kabeh, kamoe seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya untuk malam nyoe. Ha, watée-watée laén, ha, teupeu di na watée geubri Allah, dan meureumpok lom.